iti tunggal pitik ki puso, kada guruuray ng istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testimony iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Isumat lagayam ang nagbayag ka ng ilukat itiri daw. At agayam sa ngailim. Ay, wan manang ni Ananias. Ananias, ni Badet, kapsat ko. Nay magarabi iyo, manang badet. Agararem ka kaditi kapsat ko? Kuha. Apay adi ka makasao. Agsarita tayo itong Madam Damarodesa, ha? Agi na naaklabi iti kwartok. Napadnugak ko na eh. Ay, nakadado trabaho di munisipyo. Sakit pinaeban nak ni Mrs. Rubio. Napatit tinagsaritaan mi. Ay, ditan. Istriktong sakit iti kabsat mo eh. Mga napawilan nak nga agaran kan ka. Dudwa kami laang nga kapsat. Sa ititawan na 30, saan na pa yan napadasan tinakiayan-ayan? Kastagayam. Sino mo ti Mrs. Rubio ng ipagbagana? Di ka di asawa day di Meya Rubio? Iso nga pa iso. Naimbagda ka kasawa. Gapo iti scholarship program day di mayor. Naituloy ko ti panagadal ko iti koleyo. Naimbaga talaga day di Meya Rubio. Sayang lang. Gapot na natay, gapo iti atake. Rodessa. Nakadayo tamatin iti saritaan. Daka di mo lanamnama kiti panagayat ko kan ka. Tsaka mo, Ananias. Jak masinuno no anyiray ka marikrit na. Mabalin tamat latatag pagayam san ka di. Saan na kamawanan iti namnama? Ipanagnak ko tinapod na panagayat ko kan ka. Katsapay ko ma. Tamagunod kung tumat lang tinasamit awan mo. Imay gayam dito ni Badit mama. Apay asan ang nagkuyog kini Rodessa? Kalpasan ti panagkapuna iti munisipyo. Nagdiretso dito balay. Iswasan na kadwa ni Rodessa. Sana bali mama. Lapan ko lang ang pasyarin di balay da. Kursunadam ka di ni Rodessa. Saan ko lakor sunada mama? Ay ayat ko nay. Sana ka mas daaw. Nasingpet ni Rodessa. Napintas kin masirib. May sa kadagiti scholar iti ni papang mo. Naimbag ang mayor na di papa. Ado tinatutulungan na. May sa ni Rodessa kadagiti natulungan na. Iso ano agaram kagankwana. Awan tiga po na asan nakangayatan. Sapay ko ma. Hawan gayam, nagsarsarita kami kin ni Atty. Franco. Kaya't nagagtandem kayo inton eleksyon. Sika ti agtaray a mayor. Mama, awan ti ambisyon ko iti politika. Ipamaysak lang ti mang tulong kada kayo amang imaton kada iti negosyo tayo. Rang! Nay, may nakbat dinaron dito'y talaon. Saan ka kadiya sumbra kiti trabaho? Madamdama tatang. Oh, awan ka di matang ti parikot kadagiti pagay? Awan, amom kapigsada nga gipi. Awan pagirasinan ngagtungro, wano anyaman na pasat akumpat kadagiti pagay? Ay susawan, nalabon ti danom kadagiti kinuleng. Katsapay kumata sa nakapten iti sakit. Iso amasako na masigod tatang. Kat no adaman man daw yung asakit dagiti pagay, ibagayo adagos kanyak, ha? Siyempre, siya pa ikikunam. Ne, manang Badet, saan ka kadiamangan? Makaanay ka din ti panagkapim? Amo matnawan ganas ko ang mamigat. Agure ka. Saan ka nakasarita di rabiitan na iturog kumatan? Manang, Agar-aram pa di kang kadayjay nga Ananias, ha, Rodessa? uwan manang.
Saan ko ngayulbutkin ka? Awan mo tidakis na no agarong kanyak? Anyat kinataw day jay. Manalon ti mana. Ngam nakaturpos iti kuleyo. Kinadan na talga da pagtrabahuan na. Nasingbot matlaan. Amom, jak kayat ano asino laditan ti pakaisagsag makam, Rodessa. Kaya takano kasarita, Mr. Robio. Anya ka diti may pay ko kada kayo. Rodessa, Harold ko namlatan. Awisin ko kumaamangan iti restaurant, kalpas iti trabaho. Anya? Sabay ko mata, di mo payan dito kidaw ko. Ang nervyosak matan. Mabayin ka kadi pala kanya? Idi si bibiyag pa'y dadi papa. Dandani ka na yung nga kay Jebalay. Aging gaita, kat umay pa'y lang ni manang mo badit. Kat nonya lang dito, ti pagsasaritaan ta. Sige, mabain na kamang paay kada kayo. Datalaran ka di? Wen, kayat ko, tuwa talay. Sige, Rodessa. Mangan ka laeng. Sir, Harold. Ag nervyos kiti pa ng buybuyam kanyak bayat ti panangan ko. Nakapimpintas ka namin. Huwag gayam. Bayam ko manglaing matmatan ka. Ha? Adda ka din kaayan-ayat mo, Rodessa. Awan pa'y. Ado ti agar-aram kin kasal ka di. Sa bagay, saan ako na mas daaw? Itinita kinapintas mo. Ado lakit ti tinakayawan kan agkurno kan ka. Nasingpet, kan pasirip ka pa eh. Si kamanan? Ni Rodessa ka di tigagaram? San pa si Mangpet? Inyawag na itay kanyak nga inawis ni Harold amang rabiida ti restaurant. Kasta ka di, manang. Oh, tumanong ka. Sumra ka. Tapno na saya ti panagsarita ta. Amang ano kayat mga orayan? Amang ano mabayag pa sa mangpet, manang. Day tatidya ka mo. Amang ano kalpasan ti panang rabiida ti restaurant katagpasyar da pa. Baliwak to lang ti umay. Saan ako nagbayag? Mabit man lang. Da kayat ko damagan kan ka. Nabayag ka din agar-aram kay ti kapsat ko? Nabiit pa, manang. Numabalin, saan ko akayat apakibiyakan ti rikna ti kapsat ko? Ngam ti maibagakan ka. No saan mo amay karikanyak ti kinatalgad ni Rodessa, no kas pangarigan ta ayatan na ka. Lipatem langan. Ano yan? Kapampanaw lang ni Ananias. No naoray na kakuma, amangan no nagdanon kayo dito balay. Manang, amo na ka diyan ni Harold ti kadwag. Amo na, ibagakan ko ana. Ngam saan na adinamag no anak da di Mayor Rubio. Apay ka di, Awan manang. apod no ka man kanyak, Rodessa. Adda ka din relasyon nyo kani Ananias? Ni, awan manang, sa anak pa'y anak kaikadang. No bilang. Asino ti pilyam kada Ananias kan Harold? Saan mo't nga agar-aram kanyak ni Harold, manang? Anyang ron ti kahit asawan ti panangawis na kan ka ngagpasyar. Awan amo ka kay papananday jay, manang. Malaksid laeng. Iti panang dayaw na iti kinapintas kan kinasirib ko. Awanan ti sabali pa ngayon bagana. Naragsak ka si Mangpet, Harold. Ada ka tinapintas, ngay patamag mo kanyak. Naragsakak mama. Tanawis kinuro din sa nang rabiti restaurant. Kat, naipod naman ti panagayat mo kan kuana. Saan tayo mama? Narigat mo't ano kila atek. Manado kumangay. Sigurado nga aklunan na ti panagayat mo. Mama, kayat ko, ano aklo ni Rodessa ti panagayat ko?
Gaputay ayat anak. Saan kit ti agapo iti kinaimbag anay paeda di papakin ko na. Talaga gay malakalat iti day di papang mo. Wan kayam, kuyugan na kamang sarungkar kadagiti katalunan tayo inton Sabado. Sayang agpeso niya. No nauray ka kuma idirabi eh. Nakita ka kuma. Ken, amangan na nagdanon kayo kumakan ni Harold. Baklang siguro da Harold. Nang ina restaurant tinangawisan na ken ka. Wen, baknang. Nasaya at pa'y ti pamilyada. San mo ka din ang amo ni Harold? Anak day di Mayor Rubio? Anya? No kasta. Baklang kan nabilag ti karibal ko iti pusong. Diya ka muna dapanggap ni Harold nga agaram kanya. Awan pa'y mo timpagpagana. Sa maysa. Nasingpat ni Harold. Imala iti day di amana ang mayor ang nasingpat. Da nagsarado nga kotse. Tanya, Ah, may saan na pintas abakat ti dumdum saan. ni Mrs. Rubio. Yung asawa na di Mayor Rubio. Wen, isungag pa isaw. Nalawa ti dagada di ti lugar tayo ang matalon-talon. Talon na ti daddo masuksukayin tayo. Amok tatang. Ang man manood asumarong kad dito eh. Nah, kadwa na gayam ni Harold. Indarasin, sabatan tayo ka. Tang. Madam! Mrs. Rubio, naibagal daw yo. Kastamat kada kayo. Kadwak ti anak ko, ni Harold. Ah, Sir, maragsakan na ka mamakamamukan ka. Siyak ni Ananyas. Kumusta Ananyas? Istong, dahil ka dito anak mo nga agriculturist. isungag pa iso, madam, iso. Agriculturist kagaya Ananyas. Inkuyog na kay mamariti lugar tayo. Tap na makita dagiti talon na napanawan na di papa. Ken mapasyal kayo mata nakatalunan eh. Nakadayon tilugan da Sir Harold kan Mrs. Rubio. Gam nakabulengling kabaylaan. Anya ayat ipampanunudam. Aday pudlo kada kayo, tatang. Ni Rodessa pagraywak. Nakapagturpos iti kolehyo. Baban iti scholarship program na di Mayor Rubio. Kan kaslab na panggap ni Harold nga arman ni Rodessa. Ah, anya? Kahit karibalam ti anak ni Sigo da Mayor. Ay anak ko, saan mulangan nga itultuloy? Tatang, Madlaw ang nasingpat ni Harold. Imala iti di amana. Kanbak nagda. Kalpasan na, makitaltalon tayo laang kadakwada. dahil tangarod ti pakaralibokak, tatang. Kumita ka laangan iti sa bali, tapnosan kanto lang ang masakitan. No bilang ipaypayso ni Harold nga arman ni Rodessa. Kat iso ti pilyan na. Awatag, tatang. Awatag kasi papuso ti panakapaay ko. Dahil ka, ti lalaki. Bagusto ti daramid mo, Harold. Naragsakan, nakasingsingad ka nakisarsarita ka dagiti banalon. Mama, sana kaya tayo di papaatagi basitin dagiti nakurapay. Asidagtirik na ni Emilio ka dagiti manalon. Kaduan na manalon tinangibutos kan kuana. Kat napinta sa pangrugyam dagiti manalon. Dahil ta kadi marin ti pagsaritaan tayo, mama. Ulitik man nga ibaga kada kayo. Awan ti ambisyon ko at umapog iti politika. Ngumnal pasad na nakapagtulag kami kin ni Atty. Franco. Lading itik, mama. No kaya't na, tulungan tayo lang iti panagkandidato na. Katalunan na kayo gayam da Mrs. Rubio? Kat, kumusta mo't nga iti panagsarita yung ni Harold? Nasingpet, ken naragsa ka kasarsarita. Madanaga na ngarad. Anya, ti kahit mga asawan. No bilang agaran ken ka. Amang ano isa ti Piliam, Rodessa. Anya? Katawan na aramid ko.
Awate kasi papuso ti panakapahay ko. Oh, Harold, si Kamat Gayan. Dumanon ka? Aranyas? Sika? Jak dam naman nga agdanon tarito balay daro disa, ken manang badet. Nagamang mo kayo, Gayam. Nagkita ka nagsasarita kami. Idinapan kami kini Mama Ijay Talon. Naimbag man tamo ni Ananias sinararamid na. Isun tinagpabusoy. Tap na may kan matitigon daway ni Harold. Manang badet. Panagkunak. Sanak laki diya nagpidto titi panang ipapan. Ada plano ni Harold nga agaramgan ka. Nagsarsarita kami mutlaan. Awan mo ti imbagbagana, no dilaan ti sang kadayaw na ti kinasingpat kan kinasirib ko. Napintasa ka no, manang. Kat? Anya ti kayat asawan day ta. Manang, saan ko apawilan, no kayat na ti agaram kanya. Saan ni Ananias? Manang, bak ng unay ni Harold para kanya. Anya nga tanti pampanunutan ni Harold. Sigurado, agatap nga agar-aramakan ka. Agpada kayo lang nga dakarbagan ng agayat, Ananias. Anyan, ad-ada may ka rin ni Harold, Rodessa. Saan mo kumasawan ti kasta? Ngamin, asidag ka dito'y puso, Ananias. Agpaiso ka di tinangag ko. Apay na sing-sing. Anya ti kahit asawa na ita. Dayto'y hasing-sing, kitanda ti pamatag ko ken ka, Ananias. Agpaiso ka ni daytoy. When, ay ayaten ka. Ayaw mo na. Maragsa ka na, Rodessa. Ulita, dayto'y hasing-sing, kitanda ti pamatag ko ken ka. Diyak mas maalang ti kinaragsak ko. Ngayon, rumban ko maasak ti mangisagot kan kay ti sing-sing. Kaibatugan dayto'y hasing-sing, ti sibubukala kinatawag. Kat iti panangyusong ko iti sing-sing iti ramay mo. Kaipapanan na, ti panangikot mo iti pusok. Rodessa. Ipatag mo kumaday ti hasing-sing, Ananias. Di mo pukpukawan. Kat numapukaw mo daytoy. Mapukaw mong tumatan, ti pamatag ko ken ka. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode, isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Anya ti kayat asawan daytoy. Apay nagkuyok kayo kini Ananias, ha? Dinanon na kadya pagtrabaho ha, manang badet. Kat inawis na ka nagpasyar. Intulod na ka nagawid. Anya? Oh, Ananias, dumanon ka pala nga. Uray saanan. Uray ka na itulog kamatay. Amangan mo kayat mo pa'y kaginana. Agpalamais ka pala. Agtimplang ak iti juice. Uminom ka pa'y. Inton maminsanay. Saan mo napilitan, no? Saan na kaya, Trudesa? O sige, saan akong nagbayag? Agananad ka ha. Sige, manang badet. Sumurikak mo ito iti kwarto. I'm hoping you'll sing along, though it's not your favorite song. Don't wanna be the wind, there's nothing left to say. Anyati ko naman, Ananias. Kaslajak mamati ngay naklon ni Rodessa ti panagayat mo. Kaano pa yan nagsawa kiti saan nga pudno kada kayo tatang? Una nga, Apay. pampanunutag lang nun yan to, ti pagtungpalan ti ayan-ayat yung anak ko. Nakaturpusak mo iti kurso. Agtatrabaho ak. Kan may sa, itay lang nga naklon na ti panagayat ko kinikwana. No, may papaniti kasara. Adayo pa yan dayta. Ngam sana kasta, ti kayat ko asawan. Amok mat kat di ngagbalin ta problema mi ni batit akabsat na tatang.
Iso na ita, ti problema ngay magbaga. Saan tayo pala panunutan na ita, tatang? Diyak kaya tamatong ti kinaragsak ko, iti panangaklonan ni Rodessa, iti ayat ko. Tadlaw ka nakasilaw ka pa lang ti kwartom. Sana nakatrangka, isa simul kaklatan. Ada ka din napatangi bagam kanyak manang. Kasla kaya't nakaliklikan Kalpasan ang nakatalikod ni Ananias. Nagdadaras ka mo na simrek iti kwartom. Manang, Amom siguro pagdamagan ka, no apay nagkuyog kayo kini Ananias, niya. Agpudo ka man kanyak. manang badet. Awan mo tidakas na no kumuyog akken ko na. Ngamin inawis na kang pasyar. Ang mga no panunutin na, nga danamnaman na nga ayatem. Wano, agayan ayat kayon? Kasanungatan. Laglagi pang protesta, ha? Ni Harold tirumbang apaki ayan ayat ham. Laglagi pang dayta. Kasanong nagpaiso na maaman ni Manang maabadit nga ganyan ayatan. Kat saan matapabor iti relasyon ta? Ananias. Apa yang nagsinay ka? Basta laglagi kong kumakanayon. Ay ayatin ka. Kit, ipatig mo kumaday tapa na kayat ko ken ka. Ikari, Saan mo kumapukpukawan ti singsing? Taday tatitan dati panagayat ko ken ka. ipatig ko dito eh. Kasi ti panagayat ko kin ka. Saan mo pa yan sinong batang ti saludsod ko? Nakasagana ka kani amang sukir iti pagayatan ti kapsat mo? Gapoy, ti ayan ayat ta. Nasaan mo kabagla na mapukaw day ta singsing? Ad-adapay at sak kabailan ang mapukaw kay tibiyak ko. Kagyaman na. Sana kabailan ni Manang Badet nga ipaay ti pagragsakak. At akin ka ti ragsak ko, Ananias. Maragsa ka na karagdan ang nagkukin ka. Ikari. Agbalinak ang natibgar amang Europer iti ayan ayat ta. Naggapo ako iti pagtrabaho ni Rodessa, Manang Badet. Awisa ko mga agpasya. Saan ko anadanon? Anya? Saan mo kaya dinamag kadagiti ka opis ni Naan na no sa dino tinapanan na? Saan ako na nagsaludsod pa eh. Impagarop ko no nagawi din. Awan pa'y man. Ha? Napanan na nga ta. Amang ano kadwa na magdagiti daduma ka opisinaan na. Kat napanda pa'y nagpasyar. Wano, napanda nga tayo ti mall. Uray malangan. Amangan mabayag da pa eh. Sana bali. Hinto namin sa langan. Ibagam to langan ng imayak. Kat day tati paglitlitayam, Harold. Talagang sakit di nga agayat ka kin ni Rodessa. Panggap ko pa ilang tiagaram kinkwana. Saan ka mapapalaw? Napintas ni Rodessa. Nasingpat kan nasirip. Awan ti raso na saan nakaamaya. Ngumnood ang kaya nayat nga. Awan ti mabalin ko, mama. Ipalubos mo, amaunanda ka. Laglagi pam. Anak nakatisigod, amayor. Dakkel ti utang da na imbag anakam dagiti nga agkapsat ti pamilya tayo. Kayat ko, no ayat anak ni Rodessa. Awan iti kondisyon. Ayat anak. Gaputan na pudno ti panagayat ko kinkwana. Lalaingam nga rada, iho. Uwan, mama. Ipasnat kon ti agaram ko ni Rodessa. Apay nga itakalang, Rodessa. Among ka di nga may ni Harold, di opisina yo, tapno awisin nakakumangag pa siya. Manang Badet. Di amo na, madano na ka dito'y balay. Ngamawan ka, napanam. Kuha Manang. Apay, di ka makasumbat. Agpudno ka man kanyak, Rodessa. Di mo ibaga akadwam manan ni Ananias. Kasanungatan. Ano ti bagak ka ni Manang? Tsak
Agsamatan makaulpot kan ko na. Oh. Agpudno ka man langon kanya, Rodessa. Ay, ko manang. Dagiti kagayam ko aka opisina at tikadwa ka nagpasyar. Jakmat nga min amo apasyaran nak ni Harold. Kalpasan na nagapo ka dyan munisipyo, nagdiretso ak ti balayo, Mrs. Robio. Amangan ko nak no, napatag ti bagayo kanya. Agyaman na tapinatgam tikid daw ko ayay mo diti balay. Saan kayo ang mapagkadkadan? Dakal ti utang mi ngagkabsat kada kayo iti day ti Mayor Rubio. Nadanon mo't nga ta ni Harold ti kapsat mo iti opisina ta. Kat napatganti kalikagom na aba ipasyar na ni Rodessa. Wen kat nga ta, Dahil tinagpayabakan ka. Mariknak tinapalalo a panagayat ni Harold kin ni Rodessa. anya? Nasingpat ni Harold. Agpadadakin ni Rodessa. Agbagay dalakit ti. Anya nakit din aragsak ko? No, da pa kay karyan ti kapsat ko iti anak yo, Mrs. Rubio. Amoy mat, no kasano ti kinakurapay mi. Napalaro ang ragsak ko. Tanay kanak man ang tigundawa e mapasyar ka. Agyaman ak launay. Mababay na kada kayo. Manang Harold. Saan kang agbahin kanyak? Kaya't ko ana asidag tirik ng kanyak. Anya? Saan aday ito ti umno a lugar? Apang ipudnokin ka. Ngimsapay ko mata maawatan nak. No ipudnok ti panagayat ko kin ka. Ha? Rodessa. Ikarik. Ano ayat anak? Saan kantong agbabawi? Gaputan na pudno ti panagayat ko kin ka. Nakaragragsak kamot adimtang. O niya, naipasyar mo ka ti ni Rodessa. Saan ko lang ang naipasyar, mama? Naipudnok pa yung ti panagayat ko kin ko, ana. Apay nga katawa kayo, mama. Ay, maragsakan na klaeng iho. Amo, magunod mo ti panagayat ni Rodessa. Day tala, naadakayan ayat na. Mawanan kan samat ka na tago si tinamtama. Sigun ken ni pate. Awan ka no ba'y ti kayan ayat na. Agar-aram nga tapela, niya nang nyasking ko, ana. Maag ni Rodessa. No pa ayon na ka. Kat sa bali, ti pakiayan ayatan na. Natalag kayo launay. Amabali na kayat nakmat ni Rodessa. Siyempre, saan ka lang abak nang nasingpat kan gwapo ka. Nasirip ka pa, iho. Nasingpat day di papa. Saan na kayat? Apag panakkel tayo, tikinabak nang tayo. Dakkel tinaitulong tayo di papang mo kadagijeng agkapsat. Mama, imbagak idin kada kayo. Kayat ko, ano ayatan nak ni Rodessa? Gaputan nagtaod iti puso na, ti panagayat na kanyak. Awan iti kondisyon. Saan ang mapilpilitan laeng? Madlo ko nga ano si Isen ka manipod pa dimteng ka, Rodessa. Anya, kumusta ti panang ipasyar ni Harold ken ka? Nasayat mo at manang badet. Ipagkak natagan ko na ti panapudno ni Harold kanya. Anya, impod no na ka di ti panagayat na ken ka? Ay, kwa mana. Amok, dakkel ti panagayat na ken ka. Saan na ka kuman nga ipasyar, nawan panagayat na ken ka? Ganun kaya, nagkapo ka di balay da Mrs. Rubio. Kat da kayo ken Harold, tinagsarsaritaan mi. Manang? Pabor ni Mrs. Rubio, asik ka, ti makaayan-ayat ni Harold. Anya? Ba nagkapakaragsa ka launay? Nagasat ka, Rodessa. Wan, nagasat ka. Kasi ka ti pinili ni Harold nga ayatin. Makay ayaw boy-boyain ti kinabunas ti panagdak lagi ti pagay tatang.
Adapin muskol ti panaggipida, hindi na abunuan tamanan. Dumalaang kan pagimbagan na numay siyang agriculturist ti anak mo. Nawan lakit diti trabaho, tatang. Tulungan kayo diti talon. Kabalak pa'y margidi. Nandulak pa'y baro. Kita ba ta? Nene. Sino ta kinlugan ni Tidayjay? Kasla ni Harold mat na jay. Oh, ni Harold ngagbaysa. Ang may samat. San naman akadwa ni mamana? Manya nga tatigagara na. Mabit lang, tatang. Mamanganod na napatag niya baga ni Sir Harold. Talaga na imbag kayo tinay di papang mo, Sir Harold. Sayang lang, tanatay ka po iti panakatake na. Kinapudno na tata. Kaya't ni Atty. Franco nga agtandem kami inton sumaruno nga eleksyon. Anya? Mayat, dakil dinamnamam amang ngabak. Padamday di papang mo na imbag ka tao. Awan ti ambisyon ko ti politika tata. Ah? Ipamaysak lang ti mang tulong kini mama. Ang mga sikaso kadagiti negosyo mi. Sige sige. Ituloy yung pay lang tagsasalita kinin anyas, tada ko panak. Kudloti ko na ni tatang, Sir Harold. Dakal kinamnamam ang mga bak, Lucas Pangrekan. Makatulong aklat ta iti sa bali awagas. Sana ka makapagbayag, Ananias. Pimasyarak lang. Anati ko naman, Anyas. Pimasyar, iti balayo ni Harold. What? Ngayon, saan na nagbayag? Nakisarsarita labi. Ada ko makayat ko ngay bagakin ka. Saan ko masabali iti pagawatam, ha? May papanikan niya. Saan ko kumapakabasulan ti susurot ko manan ken ko, na? Anya? Diyak namin kaya tamabainan. Saan ko maharumbang? Tagayan ayatan. Numuna ta. Nagpudnumat iti panagayat na kanya. Kasano nga dita? Pangasim, saan ka ko mga panunot iti sa bali? Ngamin, si kamot kay ayatan. Ay ayatan ka matunay. Ngayon naimbag ataon ni Harold. Kanbak nang da. Please, saan ko kumaatagibasitan ti kinataom? Tsak malikli ka na panunutan na ita. Anyalangan ti sawan na. Numaamuan na nga gayan ayatan. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my love and know where you belong. Naimbag ta nalagip ko adagos. Kat sinublik da ito kwintas iti kwartok. Nangin ati inggatang ko iti daytoy. Saan ko pa'y akayan ayat? Napanunot kong isagutan. Ni Ananias Trimor iti balay dagiti agkabsat. Sinaruno ni Rodessa. Naginigam da iti ima. Anya ti kayat asawan daytoy. At tinasayat pa'y. Darasak ti lumugan iti kotsek. Sakbay amadlaw dak. Masapul ang makapanawakon. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anyas, ti kotse. Kasla nagkapumot dito eh. Mabit lang. Malasin ko na di ako siya. Nang samot Harold yan naglugan. Anya? Oh, Ananias. Kunak man nakapanaw kan. Ada ka pa'y matlagayam dita. Manang, Ada naglaw kong andar ti kotse. Iso adi nardaras ko ti rimuar. nakadayo na manang. Ah?
Ano niyas? Apa di ka matimtimag? Sige, ipagpagnaklangan. Maring adla masabat ko pagluganan. Sa anak laki diyan nagbidto, Rodessa. Dito isa ti balay tinagapuan di kotse anang nagkwapid manaw. Ha? Ni Harold nga tangatpay sa teacher. Ti amok ni Harold ti kasarsaritam. Saan mo't? Tanimot gayam anan niyas ti kadwamitay di tiruar. Punak man no iti balay tapatit kan Rodessa tinagapo ang iho. Iso anarabian ka nagkawid. Apekas sa tilagam, nakaliglitay ka. Mama, Ada ka ti problema? Ay, mapit lang. Anya dayta akahita. Anya't linaon na dayta. kwentas nga ma. Isagot ko kumaday to'y kini Rodessa. Apay, kaayat-ayat mo ka din ni Rodessa. Inaklo na ka din ti panagayat mo. Saan pa'y mama? Ngam na panunot kong isagutan ni Rodessa. Tapno maipanaknak ko ti panagayat ko kinkwana. Oh, talaga ka ayat ang unay-unay ni Rodessa. Nagdiretso kay Gibalayda. Kalpasan anagatang ko dayto kwentas. Ngam, saan akon nga nagtuloy. Kalpasan anakitak ida. Iti kaayan-ayat na itirwar. Adat ka ayat ni Rodessa? Nakitak tinaerot apa naging gamda iti ima. Kaya't nasawan, agayan ayat dan. Apay, adi ka tinangawisang kanya. Napinpinta sa pagpasyaran dito eh. Di nga men Rodessa. Aglalo no, tikayan ayat mo tikadwam. Wan gayam. Adda kayat ko nga isagot kin ka. Awatem. Ano tayo ito eh? Lukatam. Tapno maamuam. Sige. Kwintas. Nagpintasan na kwintas. Nanginalakit di pananggatang mo iti daytoy. Isagot ko kumakin ka dayta di rabi. Uray, santa pa'y nga gayan ayat. Tanda dayta, tinapod na panagayat ko kin ka. Napan kay Jabalay idirabi. Wen, imayak. Ngam saan ako na nagtuloy. Kalpasan ang nakita kayo kini Ananias. Anya? Sa anak lagad diyan nagbigdot iti nakita. Kaayan ayat mo ni Ananias. Saan ka di? Saan ka kuman nga gulbod kanyak? Maawat ko, tipan nakapaay ko. Kaya't ko pailangang isagot dayto ay akwentas. Harot? Ngam no dayto ay akwentas ti diyo pag kinaawatan. Manipod iti tapaw ti bantay dayto ay resort. Ibal lang mon dayto akwentas iti baba. Nagdardarasa kon ngay may. Gaputay niya wag yan ang patagtiba gayo kanyak, Mrs. Rubio. Talaga na patigtibagak kan kabadit. May panggap ka da Harold ken ni Rodessa. Anya ti may panggap kadakwada. Dimtag ni Harold idirabi analitay. Igam na ti kahita ti kwintas nga isagot na kumakin ni Rodessa. Anya? Nakadano na ti balayo idirabi. Saan na nagtuloy? Kung nagtubay ka. Saan ka nagbiddo ti tinanggag ko nga ongor ti lugan ang nagsardang iti sango ti balay ni. Uray saan nakanupay akayan ayat ni Rodessa. Kaya't na ngay sagutan iti kwintas ti kapsat mo. Tapno maiparik na tinalaos a panagayat na kin ni Rodessa. Idiri mo anak. Saan kun anak kita ni Harold? Gaputa saan na nagtuloy daytoy. Kalpasan na nakita na ni Rodessa. Kanti kaayan ayat na itiruar ti balayo. Ningatanan niya, sti pagpakana.
Sino ka natin nakita na, ma'am? Saan nga imbaga ni Harold? Pabura ka ni Rodessa ti makagasat ni Harold. Ngam, sayang, at damot gayam kaayan ayat nan ti kapsat mo. Kapampanaw lang ni Badet. Tanda ni nagdanon kayo ti balay. Nagkapwag ti iho. Kay tultulnog ko ni Rodessa, igibalay da, mama. Anya? Kunak mano na upay ka na ti panagara mo kan kuha na iho. Kalpasan na amuam nga addan ka, yan ayat na. Inawis ko nagpa-share iti result, mama. Anya? Kas jay ti kinasinaw ti panagayat ko kini Rodessa. Naimbag to laang, apakalaglagi pan na. Talaga nasingpat ka, anak ko. Agap, asino ka diti magpagabakayan ayat ni Rodessa? Am-am mo yung unay, mama. Makla at kalakit di na maamam. Asino? Ni Ananias. Anya? Ti anak ti Manalon. Oh, may salada ko rapay tinangati ukan ka. Nabit ka no pa yan nagayan ayat da, mama. Saan ko pa yan naipod mo ti panagayat ko kini Rodessa? Oh, saan ang mabalintay to, Nagasat ni Ananias, mama. Umapalak. Masapol nga awatak, ti pan nakapaay ko. Pintas dayto ya kwentas. Nanginalakit ti dayto eh. Makonsensya ka mang suot iti dayto ya kwentas. Amangan ngamin na masair ti Rikna ni Ananias na makita na. Ngam, dayawat, ti kinapudno ni Harold iti panagayat na kanyak. Raamat ti kinapakumbaba na. Urepak na. Rodessa? Oh, kasalita ka man? Di man ang patet. Kasla makaungot mo titiwag na. Apay nga ta. Rodessa! Manang padet! Sana nakatrang ka ti Ridaw. Sumrag kay latan. Nagapuak iti balay da Mrs. Rubia. Agpudno ka man kanyak? Agayan ayat kayo ka din kini Ananias? Ha? Saan ka makapagulbod kanyak? Tanakita na kayo ni Harold. Manang, Amok, nga amom dayta. Nagsarita kayo kini Harold. Maag ka Rodessa. Nuniki din Ananias ti ayatan. Sa anak kaya man nagbidot. Kotse ni Harold tinakita tayo di, kat naggapoy ti balayo. Wen Ananias. Saan ka na nagtuloy? Gapo iti pan nakakita na iti pan nagkinibinta. Ket impapanan nga gayan ayat ta. Saan ko pa nakasarita ni Harold? Analangan ti may bagbaga na may panggap kanya. Awan mo ti problema ka ni Harold. Nasingpad. Rodessa? Saan ko maamasair ti Riknam iti panangdayaw ko iti kinasingpad na. Si Kati ay ayateg. Ket naaklunan ti pan nakapaay na. Nataknang ni Harold. Baknang ngam napakumbaba. Wen, ni manang batit ti problema ta. Sana pabor iti relasyon ta. Ngamin, ni Harold ti kayat na apakiayan ayatak. Nagpintasan na ta kwintas. Nanginalaki din ito eh. Saan nga ta, aday tun, ti kwintas nga imbaga kanyak ni Mrs. Rubio? Nga isagot ko man ni Harold kini Rodessa? Apay nga ta dito eh. Initad ka din ni Harold kini Rodessa? Apay nga da dito eh. Apay nga ta ka dito kwarto. Kunak magda ka itayan. Sana nakatrangkay so simril kaklatan. Nga mawang ka magkayam. Nagkapuam. Ha? Saan ka na agulbod? Nagsarak kayo kini Ananias? Manang, maawatam ko mamat ti Marikrik na.
Ni Ananias kay ayate. Maag ka. Awan sirbiti kinasirib mo, Rodessa. Jak pa nga minasango ang kinasarita ni Ananias kat. Ay bang tumankit di dito balay takasaritak? Manang? Anya ti pang panggap mo? Saan mo nadamagan pa eh? Wan kayam, apay dito kwintas. Insagot ni Harold kanya. Oh, makitam, ti panagayat na kan ka. Itilaksid, ti panakaamo na nga adan ka, ayan-ayat mo. Sinagutan na kapailaan, iti kwintas. Talaga, tadakalan dagiti baka tarakan ni Ananias. Nawawalot da, tada parsyak da mistiso. Minupulid ako nakuma. Unay mo ti panagsasao ko. Anya aparsyak. Nagagat, nagtartara ko ni tidinguan ti anak ko. May samira na lang ta. Uray ang trabaho na. Nay. Kada nagsardeng ako siya, iti batog tirpangan. Ni Mrs. Robio. Tulungan ditoy. Istong! Mrs. Robio, Ada ka din ni Ananias. Mrs. Robio? Isa na itong dimsagi ti tricycle. Ananias, mabaling ka diya makasarita ka. Dumanan tayo ti unag, Mrs. Rubio. Anya nga pati gagara na kanya. Amom lagi titigagarak. No, nakapagsarita kayo gan ni Harold. Saan kami pa nagkita, Mrs.? Apay ka di? Diya ka mo, no kasadong ibagakan ka na ito eh. Nakababain man ng nagribalan nyo ni Rodessa. Kat sikat ikinayat na. Gabot siya tayo ayatan na. Naturid ka nga agsasaw. Kasla kayat mo pa'y nagpanakal kanya. Nagubsang ka. Agap sa darumpang atutupan ka. Si papa kong babaag nagpakawan ka na kayo. Numalit pa nagsahad ti imbaga. Anya ka di gagara yung kanya. Adada may bagay ni Harold apara ken ni Rodessa. So na mabalin, si kalangan tiyag pabusoy. Anya? Nasing pati anak ko. Imalalatay kiday di mayor nga amana. Amo ka naragsakdan to ken ni Rodessa no isuda adua tiyag kagkasa. Nakapanawan ni Mrs. Rubio. Siyak mo ti makisarita king kaanak ko. Nangag ko tinagsaritaan yung sa anak na nakibiyang. Tan? Naimbag lao na yung tao dahil di Mayor Rubio. Adot na tulungan na. Amok na itatatan. May sa ni Rodessa karay tinaik ka ni Tigundaw yung makapagadan. Aging kay tinapagturpos na iti kolehiyo. Ken naadaan iti pagtrabahuan. Katimala ni Harold iti amana. Ilalaam kumati pa nagpagayam yo. Anya ti kayat siya asawa ni tiday tatatan. Masirib ka. Amok amay buksilam ti kayat ko asawan anak ko. Kayat siya kanya asawan. Gapo iti kinaimbag ni Harold kanya. Gapo ta nakurapayak. Agpabusoyak. Kat isakripisyo ti palagayat ko kanya Rodessa. Nakadanon tanti ti balayo. Ngayon, aglam-lam niya sa itidakulap mo. Ananias? Nasaysayat mo sangwat ni manang mo. Rodessa, Ananias, anya tara mamidan nyo litirwan. Sumar kayo, tagsasarita tayo. Kaya't na ka nakasarita manang badet. Saan ako nagpalpalikaw pa'y Ananias? Idi pa'y laeng. Saan kon nga anamungan ti panagdatdaton mo iti kapsat ko. Gaputa kayat ko ani Harold, ti makaayan-ayat ni Rodessa. Namnamag amangin ko na itakada kayo. Idi pala, nadlaw ko. Saan kay apabor ti panagaram ko kani Rodessa. Naimbag tamong dayta.
Nanumuak unay, no may diligak ni Harold. Ngam, si katay ayat ka Ananyas. Rodessa, mapan kay ti kwarto mo. Kaya't ko adwa kami lang kan Ananyas, tiyak sarita. Ngam manang, Rodessa, itong paalam ni manang mo. Nasaysayat nga paiso, no dua kami lang nagsarita. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Nalapit saan na ka maawatan no apay ani Harold ti kayat ko apara kini Rodessa, Ananyas. Saan na kaputa may saak nga ambisyosa? No di kat, kit kita akti pagimbagan ti kapsat ko. Amok day ka manang. Pudno anak ko rapayat. Ngam adamat na turpos ko nga adal, ka nagtabtrabaho ah. Saan laaday ta, Ananyas? Ado ti pakaarusak ta ni Harold. No kinasimpot ti sapsapulan ni Rodessa. Kasta akmat. Kan amok mat talaga anay baga tao ni Harold. Nasaya at amom day ta. Ngem saan lang aday ta? Gapot tadakkel ti utang mi anay bag anakam iti pamilya da Harold. Day ta ti may saga po na. Tano saan agapo iti day di Mayor Rubio. Jack lamon, nanya kumama tinagtungtong palang ti biyag mi. Manang padet. Sapay ko matamaawatam day ta, Ananyas. Nupod nung ay ayatam ti kapsat ko. Nakasagana ka amang isakripisyo iti bukod mo arik na, para lang iti pagimbagan na. Mama, saan arumbang tinaramid yo? Saan kumaada kayo kini Manang Badit? Ti agtulag. Harold, Saan aktumatlangan na ragsak? No saan asyak tayo ayatan ni Rodessa? awan tiga po na asaan na ka maayat ni Rodessa. Awan ti mabalin tayo. No ni Ananyas tayo ayatan na. Talaga na ipagkatao, iho. Imala ka iti day ti papang mo. Saan ko kayat nga aramatan ti kinabak ng tayo, mama? Tapno lang magunod ko ti kayat ko. Sikapay kitin ti agsakripisyo. Imbilang ko agayam ni Ananyas, mama. Saan akin naman naging bubukod? Timang dadaal iti kinasingad mi. agpagpakaan si Akin ka Manang Badet. Maawatan na kuma. Saan mo kumamot alapdan ti pagragsak? Rodessa, saan ka kumangagbalin na maag? Ni Harold, ti parakan ka. Kit-kita ti pagimbagam. Ngam ni Ananyas kay ayatek manang. Awan tiga po na adi mo masursuro nga ayatin ni Harold. Ado, ti pangatiwan na kani Ananyas. Oh, anyat pagsangitan. Nagasat ka ta si kati ayatin ni Harold. Naglagi pang. Ado, ti utang ta na yung pag-anak kami ti pamilyada. Saan ta ama kamay bayad? Tinagkumamot konsensyahan manang. Bigbigat ti utang ko anaim baganakam kada Harold. Ngamsan ko maaday ta ti makalapad kanyak iti panagragsak ko. Kat pakaragsakan mo ti magpagak. Denggan na kumarodesa ating ko ha. Tingitingam ana yung pagtariknam. Agpanunot ka. Saan ka itong agbabawi? No ibawing mo ti panagayat mo kani Harold. Siririn kay palagaya mamasang pataktatang. Inorturay na kali. Madlaw ko analiday ka. Sa naklakit ng agbindot. Naggapo ka iti balay da Rodessa. Kinasarita na tikapsat na may papanikayan ayat may kani Rodessa tatang. San ka di pa'y lang nga makaanay ti panakisarita ni Mrs. Rubio kin ka. Laglagi pa mabakital-talon ta ka nakwada. Sana kaskari na ngay sakripisyo klatan ti panagayat ko kani Rodessa tatang. Kasanon ni Harold. Kasanon no kasarita na kamot. Tang, Oh, san ka amabayin kinkwana? Ipagpagapumla kuman iti kinasayad na. No pa'y ada kinasabrak yung galin Mrs. Rubio no minsan. anda mariribo ka na karagitang ibagbagayo kanyak tatang.
Ay, sige. Mapan ka maturugan, tabno makay na naka. Ananyas, amok na may nakakinasarita ni mama. Saan mo pang panunutan? No anyaman dagit imbaga na rin ka. Harold, Pudno ngay ayatak ni Rodessa. Maawat ko asikati ay ayatan na. Wen, maawat ko ti pan nakapaay ko. Kablawan ka. agamanak. Saan aday ta ti mangdadaal iti panagpagayam ta? Saan mo pakadanagan ni mama? Tinubngar ko tinagsaritaan da kini manang badit. Mabayinak unay kan ka, Harold. Naimbag ka at tao. Sa anak tumatlangan na ragsak, na mapilpilitan ni Rodessa, ang makiayan ayat kanya. Nakita kayo idi, ana erot ti panagpinngutpatyo iti ima. Nailasin ko ini ti Kutsem. Jak impagarup ang nakita na kami gayam. Ita lang ang may bagam na ita kanya, Harold. Gapo iti na imatangak. Ingkaddan ko ngagpabus uyak langan. Kablawan ka manin. Nabang ara nakiti dahi tang imbagam. Naimbag ka agayam. Apay ngagluluwa ka. Saan ka kadi maragsakan iti dati apa nagkita ta? Naragsaka ka na niyas. Nga malitayanak. Gabukan ni Manang Batet. Kaya't nakapilitan na lipatan ka laangan. Tapno nawaya ni Harold nga karam kanya. Saan ka nagladingit? At na pintas ng ipadamag ko ka. Nagsarita kami kanya Harold. Anya? Maragsakan kalakit di iti dahi ti ama-amwam. Inkari na kanyak asaan nan asingaan pa'y ti ayan ayat ta. Kasta ka di. Naimbag a tao ni Harold. Saan na akayat ang madadahil ti panagayam mi. Gapulangi ti panagribal mi iti puson. Agyaman na. Makasangit na kita dahi taanamwag. Ananyas. Anya ti kunam, Harold. Apay nga inarapit mo dahi ta. Saan arumbang asika tirimok ma? Mama, saan aga po tabak ng tayo? Nangatula una yan ti panagkita tayo iti biyag tayo. Saan akayat day di papaday ta? Anya? Saan ko akayat at agikwa ti saan ana ikari para kanyak? Sa anak tumatlangan na ragsak, napilitak nga ayatan nak ni Rodessa. Nasingpet ka, iho. Abang ano katawan na tanyanan niyas. Tayong kapay kat nagpakawan kan ko na. Saan ko man aday tatipan panunutan niyo pa'y mama? No saan man ani Rodessa tinaikari para kanyak? Makasara kakto iti sa bali. Naglaing kan Rodessa? Ita kala asumangpet? Napnapanan niyo kadimanan kan Ananyas. Manang, anya ka dito pang pananutan. Rodessa, talaga ka dyan natangkan ti olong? Saan na kon nga ikan ka no? Agpapakasyakan ka, Manang. Aklonam ko man ani Ananyas day ayatak. Nuan niya launa yung tinakitam iti dadya a tao. Isartang mo ko man nga idul-dul-dul ni Harold kanyak. Nakapagsarita dan ka ni Ananyas. Anya? Sakbayan nagsarita da. Nakasarita ni Harold ti inana. Sana po na rita. Day bagagaya man ni Rodessa day takan ka. Wan, puno. Day bagunay ni Harold. Kasana kayat nga dilitil ti baginakin ni Rodessa. Idinto tamo na ani Harold ti ayayatan da. Mabain ako na kayo, Mrs. Rubio. Badet, nautob ko asan arumbang dagiting pagpagak kini Ananyas. Anya?
Kaya't ko na saya at kami iti imatang dagiti tao. Saan ko pa yan ay baga daytoy kan ka? Alalukuyak ni Harold at umaraya a mayor iti sumaruno nga eleksyon. Maraksa ka nakparay ti dayta. Amok, dakkel tinamnaman ni Harold ang mga ba. Gapoy ti day di asawa yo. Sayang nga Rod. Nagmayat kumano isudakin ni Rodessa ti agkakasat. Bayan niya, alukoy iklat na ti kapsat ko. Anya, Kababayan na ko ma. Gaputa kasla idaldal ko ti kapsat ko, iti anak yo. mawatan ka? Daimbag ni Harold. Iso ababalawag no apay asaan na nga irupir ti panagayat na kin ni Rodessa. Saan na mapalintay to'y? Masapal makapanunot ak iti pamuspusan, taptang sina darote sa kanananyas. Apay kit din at Jack aramitan. Naimbag ta nalagip ko tayo dyan. Itayak lang ano sana makagura ni Ananias. Kat isunton a mismo ti mangis sina iti kapsat ko. Lading itaklangan dahi itong aramidak. Mabali nakakuradak to. Ngam pagimbagan matlang da ito'y ni Rodessa. Kunak na datalaan. Madanong tangot gayam ni Harold iti dahi ti restaurant. Sapay ko ma. Tasaan na ka makasinga kada kayo kini Ananias Rodessa. Siya ka mismo. Tinangkid daw iti daytoy apa nagsasang tayo. Anya? Atay baga ni Harold kadata Rodessa. Manipod idi na amo nga agayan ayat kayo. Ingkadang ko alipatan kan, Rodessa. Ngam, kayat ko ti makipagayam kada kayo. Agyaman ako, Nay, Harold. Agyaman na Harold. Excuse me. Sumbatak labi iti awag ni mama. Hello? Kawawag ni Atty. Franco. Kaya't nakakano ba kasarita? Kaslaan mo kung ibagana. Nagsarita tayo idin. Patgam kumalangan tikip taon na makisarita kan ka, iho. Hapay, sa dino ka di kayan? At daap dito restaurant, mama. Kaduwak da Ananias kan Rodessa. Ha? Urayan dak lang ang makasangpat dita balay, mama. Isunton ti pa nagsarita tayo. Isu madlagaya masan ka nakita iti kwarto mitay. Imuna kagaya man dito'y talon, anak ko. Parbangon pa lang itay makapuutak tatang. Naridam ka talagang agriring. Sana kami na nakaturog pa eh. Itay manggapon nga aglawag. Imaya ko ni titalon. Hindi pa ilarabi anadlaw ko anaragsak ka. Talaga naragsakak tatang. Ngamin, nagsasang kami kada Harold ken Rodessa iti restaurant. Kat impanam naman na asaan nan asingaan ti kayan ayat ko. Diya ka mo narumba nga maragsakan ak. San tayo nga mo no anya ti sumaruno ang mapasama ka anak ko. Nadlaw ko anapod no ni Harold kadagiti imbaga na tatang. Saan lang nga nagbayag ti panakisarita na kada kami, tay nawagan ni mamana. Kaya't sa ngamin ni mamana nga agtaray a mayor inton eleksyon. Panagkunak, saan na ka nga inggan ni Atty. Franco nga alukuyan? Tapno manugot ka lang ang kandidato a mayor. Nagsarita tayo idin, mama. Awan ti isum ko iti politika. Kaya't ko asurutam titugot day di papam. Makapagserbi aklat ta no kayat ko. Iho, panunuta man ay impag. Wen kayam, talaga ka di ngayon sukumon ti panagayat mo kin ni Rodessa? Sakbay masaktanak, mama. Amang ano anya pa iti mapanunot kong aramidan. Manglipataklaangan. Kunak nung nagkuyog kayo manan kini Rodessa. Saan pa kami na nakasangpat? Naladawak kami na dimanon iti opisina da. Amang ano sinuko ni Harold. Manang panet. Apay akas tati pa nang kitam kanyak. San ko kidya sigurado? Mabit lang
Adala kiti kwarto na, ipakitakan ka. Nagturong iti kwarto ni Rodessa. At nga to na chay. Maburbur siya anak. Unkayan, napanan nga ta ni Rodessa. Pudno nga ta asinokon ni Harold. Idin tatanalpasan na nagsasarita kami. Oh, daytoy. Kwintas. Apay na ito kwintas manang badet. Wan, napinta sa kwintas niya. Amon, nangina tingkatang ni Harold iti daytoy a kwintas. Insagot na kani Rodessa. Anya? Amangan no pagaro pa mga gulol budak, nagar-arami dak iti rason, tapno isinam. Tilang kayat ko panunutan Ananias. Apay nga inawat ti kapsat ko dayto a kwintas a regalo ni Harold. Idinto tagayan ayat kayon. Awan nga ta ti panagayat na ka ni Harold. Oh, saan ka makasao? Saan ka ti apod no ti kinunak? Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarulo nga kami patangatang. Kagap-gapo lang ni Ananias iti balay manang badet. Ha? Apay nga dakin ka ti kwintas. Impakitak kini Ananias. Anya? Imbagak kan ko na nga insagot ni Harold daytoy kan ka. Apay nga imbagam day ta ka ni Ananias, manang. Apay akas lamabutan ka. Siguro, pudno ti imbagak kini Ananias niya. Nga, anya manang. Kastoy, agayan ayat kayon kani Ananias. Ngam apay nga inawat mo pailaan daytoy a kwintas. Saan nga ta nga addamat panagayat mo kani Harold? Oh. Pagduado am ka di tarik na, Rodessa? Sana po na day ta manang. Kapsat ka. Nga maapay akas to di araramidam kanya, manang. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever. Hindi pa ilang oboblagan ka. Itanya tinaduktalam. Tatan. Diyak kayat akad nga ni Rodessa. Aging hitay makasarita. Kayan ayat nakangam apay nga inawat na tisagot ni Harold kinkwana. Tatan, Apay nga inlimod nakin ka. pangasing. Saan nyo ko mga adari ribukan ti panunot ko? Agpanunot ka kumahaan na imbag, anak ko. Ulitak may baga ka na kayo. Masapo lang makasarita ka mismo ni Rodessa. Ay ayatek unay. Agtaloy kakin ko na. Ananias, magawanan ka ko. At sangit ka ngay marakop kanyak. Apa yang pakawan ka kanyak? May ipanggap iti kwintas nga ipakita ni manang kin ka. Naklatak na ro di tinamak kin ko na. Isungarot niya pagpakawanan kin ka. Sorry no in limit ko. Saan ko maaday tati pagduwa-duwa ang kanyak? Nga dapay kayat mong ilaw-lawag kanyak. Dumnga ka. Mabawi ni Harold nga itid kanyak ti kwintas. Kalpasan na nakita na, kinamuan na nga gayan ayat ta. Intid na matlahan kanyak. Kastanda ka no, ti panagayat na kanyak. Anya, Saan ko maaday ta ti pagduwa-duwam, Ananias? ay ayatin ka unay, Rodessa. Ay ayatin ka, Ananias. Kat na ito yung sing-sing. Ti tanda tinapudno a panagayat ko kay... Ananias, abayat siyak matan makita ti sing-sing iti ramay mo. Ha? Kung nagpaso, italaamad lang ko. Saan gaya man na kayo sa itiramay ko? Nalipatak siguro. Anya, ibagakan ka idi. Ipatid mo ti sing-sing. Asagot ko ken ka. Kastanda ti panagayat ko ken ka. Tano mapukaw mo. Kasla na pukaw mo matan. Ti panagayat ko.
Uray saan ka pinaayapan, may kalata dito balay. Ada ka din napatag nga ibagam kanyak, pati. Ada, Mrs. Rubio. May panggap dito iti kwintas. Apay na ita kwintas. Babit lang. Kasla malasin ko dayta. Saan kayo anak bidto iti pampanunutin nyo? Dahito akwintas kat insagot ni Harold kani Rodessa. Nakigtot nga na niya silimpakitakan ko na dayto eh. Gaputa saan nakabalang nga isagutan ni Rodessa iti kasta ti kangina akwintas. Saan lang nga dayta, Mrs. Rubio? Masigurado ak apampanunuten ita ni Ananias. No awan ti pateg ni Harold iti puso ni Rodessa. Apay nga inawat na dayto akwintas? Gaputa na ngina dayta akwintas. Amang ano dayto iti saan da pag kinaawatan? Amang itunda, iti panagsina damatlaan. Uwin nga paiso. Kaya't nasawan. At dapay lang namnama, amabalin nga ibaw ing tumatlang ni Rodessa ti matang nakin ni Harold. Pangag peso. Tsak nadladlaw ang awan itiramay ko ti singsingin sagot ni Rodessa kanyak. Iso pa yung tinakadlaw. Ayan nga tanda dya singsing. Tsak matamon nun sa dino tinangitis diswag. Ang adalang dito na dyan. Sana mabali na mapukaw. Nakalukat diri daw ti kwarto miso asim mga kaklatan. Kaslad na sa pula. Ti singsing tatang. Anya sing-sing. Nini. Mabit man lang. Diyak mo't makitan di taramay mo. Ni Rodessa tinakadlaw ang awan itiramay ko na dyan singsing. Apay gabi na pinukaw mo. Saan ko pinukaw? Diyak lang amin amuno sa dino tinangitis diswag. Amang ano, diyak napupuutan na naragrag. Imposible mo dahil ang ibagbagam. Napuka mo dahil ta. Idinto nga. Ay naapo ay napatag dahil diyay tayo sagot keng ka ni Rodessa. Iso napatpatag siguron. Di kwintas ngin sagot ni Harold. Anya ti kahit siya asawan. Amangan no isukat na kakapulangi ti dahil ta. Biro kam ti singsing. Amangan no dahil ta ti sanyo apag kinaawatan. Ure asino mat. Pukawam tinsagot na king ka. O, hanya ita. Di kas lasikan tinang pukaw, iti panagayat na king ka. Dayta tinagsaritaan mi kinibatet, Harold. Saan gayam nga mo ni Ananias sa sinagutam iti kwintas ni Rodessa? Anya lakit gani manang badet. Saan na kuman nga imbaga dayta kini Ananias? Saan mo nababalawin pa ni Badet? Mama, kalpasan ana amwak nga agayan ayat dan. Nagbalinlaan ng agagangay asagot ko kini Rodessa dayjay akwintas. Apay nga inawat na dayjay kwintas. Ang mga no dapat nalimad arik na nakan ka, iho. Saan kayo kumangag panunot iti sa balay, mama? Ano dito yan? Amangan na napukaw mo ni Ananias ti singsing. Ano ya't napasamak? Inyunay-unay ko't idikan ko na. Rodessa, apay, kasla adda pa kariribukam. Manang Badet, Amo, nagkita kayo manan kini Ananias. maawatan na kumamanang. Amok, kagura yun ni Ananias. Kat, tayo tatiga po na, nga itiruar ti pagkitkitaan yun. Anya man ti nagsarsaritaan nyo. Nagsaritaan nyo ka diti maipanggap iti kwintas, ngayon sagod kan ka ni Harold. Nagpakawan akon ka ni Ananias. Apay ko mga pakawan ka kan kwa na. Iti anya aga po. Gapo ka di? Taadamat pasat ni Harold, tita puso? Manang pang-aasim. Saan mo kumamat na nariribukan ti panunod ko? Ay ayatek unay ni Ananias. Naamwa kon ti maipanggap iti panang pakita king kanimanang badet. Iti kwintas ngayon sagot ko iti kini Rodessa. Harold? Iso nga ingkadang ko, apasarita ka. Dua talaang. Ha? Imbabawik nga insagot kini Rodessa dayjay akwintas.
Kalpasan anak kakita ak iti pamanaknak nga agayan ayat kayon kini Rodessa. Napanunot ko nga itad matlakin ko na dahi akwintas. Tapno ada pagalaglagipan na. Nga itid na minsan apasag tibiyag na. Kit nagayatak itinapudnukin ko na. Akwek. Naklata kiti makitak na di akwintas. Ken namo ka nagapukin ka. Ngem dagos asin miplot iti panunot ko. Nanya ti panggap ni Manang Badet. Anya dayay. Kayat nangagsina kami. Kasikat ti kayat na aparit kabsat na. Saan ko akayat nga idaldal ti bagik kini Rodessa? Diyak kayat ama pilpilitan laeng. Amang ipadag kanyak. Baknang ka. Ngem nasingpet ka, Harold. Nawaya ko maama-aramid mo amin na kayat mo. Tapno matagi ko am ti panagayat ni Rodessa. Saan ko akayat nga aramidan dayta? Inayat ko ni Rodessa. Ngam saan ko akayat? Asyak ti makagapo. Amarakrak ti ayan ayat yo. Anya ka diti mapaspasamak kan ka, Harold. Apa nagbalim kamutan amaag. Saan kay kumamat nga agsaw iti kasta, mama? Makaanay ko man daya kwintas amang dataal iti ayan ayat daanan yas kan Rodessa. Saan ko akayat agundawayan? Malagip ko pa ilang dito imbaga kanyak ni Papa. Oh, Ado ti pagwadan, ana ibati day di papaking ka. bagay mo kumatalag ka tiyak mayor. Iso ano umay manan ni Atty. Franco. Umanugot ka kuman, iho. Napanmanan dita ti saritaan tayo, mama. Pudno timbagayo itay. Adda amin kanyak ti gundaway. Ngimjak kayat nga addan tulaang amasaktanak. Awan ka po na, adi na ka masursuro nga ayatan ni Rodessa. Inulit yumanan ni ibaga dayta. Kasanon, no saan nak amasorsuro nga ayatan ni Rodessa. Amangan nagpungtutak. Kat saan tumat lang ang naragsak ti panagdin namin nga agasawa. Sarita kayo gaya man kan Harold. Talaga na imbag. Imala iti amana. Tatang, Namapay ang naliday ka pailaang. amok ka sa anak lata anawaya amang pasyar ka ni Rodessa iti balayda. Ngem, dapat dakdak ka na problema, tatang. Di singsing. Saan mo nabirukan? Saan pa nga, Rod? Ang mga nunapukaw matan. Sa anak nagpakita ka ni Rodessa. Aging kay tijak makita na di singsing. No saan mo ang mabirukan? Di pa ikat pulusan, adi kayag kita. Pagtungpalan na data, agsina kayo. Kat mapan ken ni Harold, kat isuti makagasad na. Masapo lang mabirukak di singsing, tatang. Wan, kinasarita di Harold tay chay nga ananyas. Idinto na pintas kumanday takod taway na. Talaga na singpiti anak yo, Mrs. Rubio. Bagay na launay tag mayor. Iso nga roti bagbagakad ko ana. Ngam oray pa Saan ko nata amang awat ni anan niya sa paray ti kapsat ko? Iso nga ituloy ko. Ngay pamuspusan ti panagsinada. No agsinada, mabalin amariing tinamdaman ni Harold. Kat ituloy ng tumatla ti agaram ken ni Rodessa. Madlaw ko man, Rodessa. Kanain mo tinamasapa ka sumangsangpat. Saan kayo ka din nagkita ka ni Ananias? Nabayagan na saan kami ang nagkita, manang. Uy, nagpaso. Apay mata na saan nagparami ang nanyas. Aguray ka. Adan sakit di saan nyo anak kinaawatan? Agasam? May ibturan na di nakamakita? Amo namot ngami na saan anawaya amang pasyar kanyak, manang. Uray no sa anak apabor iti ayan ayat yo. Ibturan na latta ko mati pa ng pagpabain ko kankwana. Takasta, tinapudno nga agayat. Ananyas, kunak na maibturam adinak makita. Namanon nga aldawa saan ka nagparparang kanyak.
Pakawanan na ko, ma. Anya ti kayo tasawan dahi ta panagpakawan mo. Jak pa'y nabiro kang tising-sing. Anya? Napukaw mo, tising-sing. Apaya di mo inananadan, Ananias. Ipagakin kay di. Nga ipatid mo. Akas iti pa nang salimut-mut mo, iti pa nagayat ko kan ka. Umdas ka di apa ka masulak laytakin ka. Ulit tagpakawan ken ka. No talaga napatagak ko, ma. Saan mo apin ukaw ti singsing yung sagot ko kan ka? Rodessa, Agasam, gapoy tinalao sa panagayat ko kan ka. Siyak pa yan, tinangisagot kan ka iti singsing. dahil ka di timang dadael iti ayan-ayat ta. Nasakit tinagam ko. Tamaibturam kayam. Adinak magkita iti manungal daw. Iso na say sayangat. Na itultuloy tanti sa anta pa nagkita. Anya, Wen, liklikan ta kumapay ng kita na niyas. Kaya't ko, adalan ta, tipod no akaririk nata iti tunggal maysa. rumbang ka di akas ti pagtungpalan ta. Masapul ka ding aramidin ta na ito eh. Apay, pagduado-am ka din ti panagayat ko ken ka. Sige, panawat ka. Inton makaamiris ta ngagpadpada. Nang nangrunakin ka. Isulaang manan ti panagkita ta. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Nasakit tinagam ko. Agasam, di na inanadan. Tising-singin sakot ko kan ko na. Di na lang mo no kasano ti kinapatag kanyak na dyan sing-sing. Agas iti panagayat ko kan ko na. Rodessa? Rodessa? Apay manang. Anya ka di tinapatag nga ibagam kanyak. Sana nakatarang ka tiri daw. Rodessa? Ang mga kong sangsangit ka. Sana nga agsansangit manang. Napulingan na lang. Anya? Hindi ka nagulbod kanyak. Nabata tinangag ko, agsangsangit ka. Apay, ada ka di saan nyo nagkinaawatan ka ni Ananias? Awan manang. Nagulbod ka pailaan. Amok, nagkita kayo ka ni Ananias. Manang mapalit ka di. Panawan nagpailaang diti kwarto. Kaya't ko tiyag may maysa. Si kantumat nga bahin. No apay at di mo inanadan da di asing-sing. Ngayon sagot na kin ka. Dahil talang arudan ti poon ti sanyo ang nagkinawatan. Nasakit kinakam ni Rodessa ti panakapukaw ko iti singsing tatan. Saan kami kalopay lang agkikita? Anya, Adalan mi kalopay ti pudno karirik na titunggal maysa. mabitlaan. Kaslasan nga umanay dahi tarason apag sinaan niyo. Tatan, Abang ano, pagduwa-duwan mo ito ni Rodi sa ti panagayat na ka. Ang mga ano na aloko yung ti kapsat na alipatan na kalangan kat ibawing na ti imatang na kin ni Harold. saan tatan? Saan nakasta ti kinarukop ti panagayat ni Rodessa sa kanyag? Uray amo idin ni Harold nga agayan ayat kamin kanya na niyas. Insagot na lata kanyak daytoy akwintas. Saan ko pinugpukaw daytoy akwintas? Indulin ko. Idintuan Ananias. Pinukaw natin sagot ko kan kuha na kasing-sing. Di na inikan patag di panagayat ko kan kuha na. Rodessa? Igam mo dita kwintas ngayon sagot ni Harold kan ka. Nagpintasan ka di? Manang batet. Nangina dayta. Uray kasano ti panagulbod mo kanyak. Amok, adda saan nyo ang nagkinaawatan ka ni Ananias. Kasla maawat akong ti kayat mo asawan, manang.
Awan pa itin bagbagak, Rodessa. Ngam, ama nga nagdwa-dwa kay tan. Kat nautob mo ang nasaysaya at no ni Harold ti ayatan. Talaga ang nasigad kan kanyak, Badet. Isang oray day taba na di mo mailiman yung istoryaan kanya. Gapo tadakkel ti utang mi anay bag-anakam kada kayo, Mrs. Rubio. Diyak lang mo no, anya ko mama tinagtungtung palang ti biyag mi. No, saan Gapo iti day ti mayor. Agyaban na klaunay. Ado kayo asa na makalipat iti kinaimbag tay ti asawa. Iso adyak ingkaan nga alukuyan nga umanugot ti anak ko kumaan. Iti tiyaya ni Atty. Franco. Nga kandidato ang mayor inton sumaruno nga eleksyon. Kasta ka di, Mrs. Rubio? Wan, tsak mabaling nga ipapilit no talaga asaan na akayat, Badet. Bagay ni Harold ti agmayor. Katamog, masurot tanto, titugot day ti Mayor Rubio. No dato maawatak matirason na. Ta, saan na to na matulungan ka nagiti negosyo mi? Tinapatag kanyak. Maituloy na kumati na tungday anapod no apa nagserbi ti amana. Gapoy ti kalaat nga ipupusay na. Dayta tinaibaga kanyak ni Badet. Agapu ka no iti panagapukaw ni Ananias iti singsing nga insagot ni Rodessa kan kuana. Idi aklunan na ti panagayat na. Ingandang na asaan da pay laang akit kita. Anya? Saan ka kadi amaragsakan? Napintas na iti agundaway, iho. Dakal ti gundaway mo asikamot lang ti ayatan ni Rodessa. Diyak kaya ti manggundaway, mama. Harold, Saan tayo kumana pakibiyangan? Noan niya ti problema da nga agayan ayat. saan mo ka din nga ayatan ni Rodessa? Naibagakon, mama. Diyak kaya ti manggundaway. Awan iti kinataok data. Wano, napasakitan launa yan tirignam. Saan tayo kumana pagsaritaan data abanag, mama? Saan tayo napakibiyangan? Ti parikot ti sabali. Nabayag gaya mo na saan kayo nagkita ka ni Rodessa? Saan kayo kadi ama ilaw iti tunggal maysa? Saan ko maarumbay nga pagsaritaan pa na ito eh? Maawatan ka. Gaputan naglibalan ta idi ni Rodessa. Laglagi pong kuma. Nga imbilang kan anapatag kanyak agayam. Agyaman na. Kinapudno na. Amo ko noan niya dayta problema yo kini Rodessa. Na istorya ni Manang Badet kini mama. Ngum kunak kini mama ajak kayat ti manggundaway. Daknam naman na kasi ti pagtungpalan ti ayan ayat mi ka ni Rodessa. Napukaw ko lang ti singsingin sagot na kanyak. Kas jay mo't kanti naramid na. Harold. Si kamat kayam. Sumra ka. Oh my God. Agda ka din ni Rodessa. Jaklam mo. Kasangsangpot ko ngamin. Anam nabayagan na kanayon na masapa nga gawawid. Talaga asaan tan nga kitkita kini Ananias. Mabait lang ha. Kita kiti kwarto na. At tugaw ka lang kita. Nabayagan na saan kami anak kita ka ni Rodessa. Mailiwak mo na yung kankwana. Kailiw nakmat nga ta. Anyan tinagtungpalan ti ayan ayat mi. Diyak kabala na mapukaw iti biyag ko. Yan, no nagmaumawan ti panagayat na kanyak.
Awanan ti maramida. Saan lang ani mamati nakaamuak iti problema yo kini Ananias Rodesa. Uri ang mismo ani Ananias. Imbaga na kanyak. Anya, Nagbinilang kami anasingad nga agayam. Nakapinpintas ko madaytoy agundaway ko. Harold? Anya, tikit mo sa wen. Akwak. Adda ka pailaang dito'y puso. Ag nervyos ak natin, iti pa nang parang kanyak ni Harold. Adda kayat ko adamagan kin ka. No agayan ayat ta idiin sagot ko kin katikwentas. Kat mo napukaw mo. Kayat nakadi asawan nga saan mo matang inikkan patagdayan ayat ta. Harold? Saan ko apanggap apasakitan tariknam? No ka ba alam apukaw ni Ananias? Gapu iti dayjay asingsing. Mabalin akabaalan nakmat apukawan no kas pangarigan. Tasyak kumati inayat mo. Lading itak, Harold. Dagot malaptan, di ba nagarubos na gitilwa? Agsarsarita kayo pala ka ni Harold itay. Yung nagtartaray ka na pimanaw. At simrik ka dito kwarto. Apay, Nasaktan at kadagiting baga ni Harold kanyak manang. pinasakitan na ka? Uy. Kaslayang paruban amatin kanya ka narukupak na agayat. Gapo iti pa nakapukaw ni Ananias sa tisingsing. Kilaat-lat na pinukaw ko ni Ananias sa tibiyag ko. Kat, kaguram ni Harold, gapo iti dayjay nga imbaganakan ka? Saan manang? Rodesa, denggam ana imbag ti bagakan ka. Dakdakkel nga dayo ti basol ni Ananias kan ka. Patid. O muna, pinukaw na ti singsing ang sagot mo kan kwa na. Kastanda ti panagayat mo, idinaklon mo ti ayat na. Maikatwa, kan kang runana unay, no talaga anapatag ka kani Ananias. Maibturan na ka di? Asaan na ka makita? Nga manang, siya pinangibagakan ko na asaan kami pailaang nagkita. Uray pa, Rodesa. No talaga anapod no ti may sa at tao nga agayat. Ipanagnag na dayta. Uray an nga pa iti ibagbagat ay ayatan na. Malaksid. No ipalubos nan asumrek ni Harold di tapuso. Sana makatulong na dapat nagsangsangit mo. No masaksakitan ka. Mamimpinsan na po kao na tibiyag mo dahil dyan nga Ananias. Rodesa, anya tararamidi mo. Aldawa na. Di ka pala bumangon dita. Naimbag ta sana nakatrangka tiri daw ti kwarto mo. Simmer kaklatan. Manang patid. Kaslang kakapsutak ang nabigatan. Anya? Langan magpaisot yung kakapsot. Kasla di pa sumungot itimak mo. Agurigor ka? Baya manang, pilitik ti bumangon intun madamdama. Pinasaya ti pankalangan ito doktor. Amangan no kumaro pa ita marikrik nan. Saanan, ag tumaraklangan iti agas. Saan mga natang ng taulong? Manang, Oo. Agsangit ka manon? mailiwag namin kanyanan, Diyas. Ha? Agasam, di nakmanlaman lagi pa kumustahan. Ay, overacting. Igor-igor mo, ti ili mo, kani Ananias. Masuro na kiti day tanging bagam. Unay ka na din ko. Kasta, ti ka grabe ti panagayat mo, kani Ananias. Kung kunam tikas tamanang. Ngamin, saan mo pa yan napadas tinagaya? Ikakit ni Rodesa. Gusto dekan. Pinasayat. Ipangkalaan nga ni ospital. Ananias! Mabalin ka di kasaritak ni Rodesa manang badet. Nakalagip ka man na sumarong kariti kapsat ko. Kunakpan mo linipat mo? Manang badet.
Asin data. Ay na, Rodessa. Ada dito yan. Tay gurgurigor mo, kaili mo na unay. Rodessa, apaya kas tatilangan. Masakitak nga ron. Ngaming katarigatak titimangon. Uray maululaw ah. Ala, aging bagkamit nga tan, Rodessa. Ala, kasaritam, Ananias. Nabayag ka din na masaksakit ka. Pakawalan na ko ma. Di akong may turan pa iti iliw ko kan ka. Agadulakit din kita prutas nin sagot mo kanya kananyas. Kamusta ti marikrit na? Naimbag akon. Agpapidsa aklaan. Ay ayatin ka unay. Ay ayatin ka matunay kananyas. Kapakawanan na ko. Sakti rin bang agpakawan kan ka? Awan basol mo kanya. Ako ay nagpitutak. Saan ko maatipan nakapukaw mo iti singsing tigapuna. Nga agdwa-dwa ak iti panagayat mo kanya. Jak inga garat ti pa nakapukaw ko iti singsing. Ngam iti na ito agundaway. Sakmat ti mangisagot iti singsing kan ka. Oh. Nagpintasan da iti ang singsing. Dahito'y asingsing, titanda tinapudno a panagayat ko ken ka. Agamanak. Iti panangyusong ko iti ramay mo na ito asingsing. Ijayak matan ti parakasarta. Makaluwag iti ragsak ko. Magikasarakan ka na niyas. Wen, gaputay ayatan ka unay. Ay ayatan ka unay, Rodessa. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumaruno ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam. Iti tunggal pitik ki puso, nadagur uray nga istorya. Welcome iti dete a programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testimony iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Inday, awan ka di pa'y daan na likod Joshua. Awan da pa'y ma'am. Napanandaman nga tan. Amang ano na pandapay la iji mall, ma'am. Siguro. Sige. Sumrega ko ni ti kwarto kinday. Si kanti manguray kadakwada. Dati, nasakit mo ti olok. Amangan no may iturog ko pa'y dita sofa. Ay, huwin, ma'am. Siya kung timanguray ka da, senyorita. Sa bagay, adama ni Joshua, driver, padikar na. O makiidi. Amo kakabailan na sa lakniban ni senyorita Analay. Tamay sama ta karatista ni Joshua. Wen, awan makiidi ti pagtanagak. Sana kan arwam amarabrabian ni Analia sumangpe. Ma'am, dandanin agsira na ti Ristobar ngayon tayo. Ken dandanin curfew. Amoy mati barwa bilin. Nang runa ket adati COVID. Awan bibiyang ko dita. Amamok tekin ko ko iti dete Ristobar. Uray nakarikapdan mabalin ko pa'y lahat uminom. Amok ma'am, ngam syakti ungtan ni Ma'am Salome. Si kati driver bodyguard ko. Pagribengam ti mang bantay kan mangimaneho kanyak. Amok ma'am, ngam No kasta, di nak nga rudbiangan. Nanya ti kayat kong aramidak. ngam nabili nakmat. Ken pagrebengat ti mangkita ti seguridad yo. Wan! Ngam awan mo pagpagada kiti panaginom ko Okay, tulungan na ka manginom dito Ibusin ta to in-order ko 1 round pa Sorry ma'am. Imuson tinainom ko. Agmanihak pa
No di mo kayat, siyak na rot yung minom. Ma'am Muston, malabsan niyo man ito uminom. Kung nayo ito, one round lang. Di nakmanlap dan, Joshua. Laglagi pong kumaha. No anya ti trabahom. Sana si kati boss ko. Imaman ti mga aw kanyak. Madanagan dalakit din, ma'am. Bayam dita. Ni, inidrepi mo tan. Amok tumot lang ti bagana. Siyak lakit di man itong tanda dito eh. Anya? Oh, Isip ko. ni, ma'am. Siya akong tinawagan na. Mabit lang. Hello, ma'am. Joshua, sa tino ka din ti ayan niyo ka ni Anali. Ada kami palang itiror, ma'am. Gani, ma'am Anali. Anya, agawin kayo. Di kayo unay ang pagkarabi eh. Amoy man at ang curfew kapo iti coffee. Uwan, ma'am. Sige, Uwan, ma'am. agawin kayo. Uwan, ma'am. Sige, bye. Bye. Ma'am, agawit tayo pa nun. Kana ni Ma'am Salome. O di agawin kan. Eh, saan na mabalin? Eh, saan ka mabalin na panawan dito eh? Agawit tayo ko man. Okay. Mao din dati ang botelya. Ibusaklaan. Ha? O sige. Patgak na itang maudi ko man. Uray niya pa di bagbagayo. Numaibos yo. Ihawit kayon. Wow! Kita man lang ti swerte. Ha? Dito'y kumatlagayam ang masarakan, Anali. Akan? Anya ko ma? Ma'am, mapantay yun. Ibata na pan, Joshua. Di nagguyudan. Hoy, driver! Ang mga no nalipata mo, no asino ti kayat mo nga ipanaw. Iso ti bus mo. Amok. Please, ma'am, mapantay yun. Oh. Batam ni Anali, tagshot kami pa eh. Saan ka di, bibi ko? Taimwadag mo ti ima. Ops, ops. Pare, saan mo ko ba nang gaman ni Mama Anali? Oh. Ti imak, ibatam. Oh. Ayaw pa! Oh. Lampayatot ka malagayam. Di nakatawaan, Anali. Salbag ka, driver. Ops, ops. Angin matitanaw ka pare. Ma'am, mapantay yun. Panawan tayo na ito na bastos. Sinalbag! Ops! Nya kay. Sorry. Ngamday tamot kami ti sapsakulam. Anya lakit din dagi jay, awan da pa nga ginggayta. Nagturay man nga ta ni Senyoritan Amam. Katsan amayawid ni Joshua. Sa bagay, adda ni Joshua. Amo ka din na baybayan ni Anali. Isumait, ma'am. Naturog kayo kiiding. Abang ano niya man ang timapasama kada kayo. Gapot pa naganda nagyaw. Anya? Sige, sige. Sika lang nga ron ti manguray kadakwada. Inton bigatan na kasaritak ni Anali. Anya lakit din day jay nga ubing. Saan mabilbilin ako na? Girl, I need you. I need your love. Apa yung nagsakit pa nagkita yung kanya man. Salamatan makaipas na ikikita yun. Nakalipat kan san, Joshua. Awalot na lipatak, ma'am. Ang damat ti bagyo. Di ko na aglablabas ka. Nalipatam sana driver ka lang. Amok, ma'am. Yak tumalipatan na siya ti driver bodyguard yun. Matlagayang. Ma'am. Apay nga ro dagas jay tinaramit mo. Ha? Amom ka di ana ba inana? Kuha, ma'am. Sorry. Apay akas jay tinaramit mo ka ni Rex. Sorry, ma'am. Rebeng na lang sa lakniban ka iti ore asino ngagpagapking kay ti dakas. Kargo ka kan Ma'am Salome. Saan ka ko mga glablabas? Taamangan no kidawag ka ni mama nga ikatan na ka na driver ko. Awan marami dak. Dahil tati kayat mo, ma'am. Inaramid ko lang mo ti rumbang. Ngayon, panakunak, gusto lang dyan. Saan ka kadya masayangan na mawanan kay ti trabaho? Oh? Awan na mo kabiddo ti tinaramid ko. Siguro, di nakmat kaungat ni Ma'am Salome no ibagaking kwa na di po no.
Kinuray niya nga ang gulo. Awan basol ko. Apa yung sardin mo ti kotse? Ma'am, padakot siya nagbangan iti dam tayo. Ha? Tinsamot logan ni Rex na jay. Uray anyat mapasamak. Saan ko ang maaklon dahi nga inaramid ti driver bodyguard ni Anali? Kakadwa. ka lang, Rex! Tulungan na ka! Kaya't kung ikan iti pagnakman, ti awanan bain. Isula ang tinakaaramid kanyak itinas jay. Na ibabainak ijay resto ba? Oh, apa yan nagrangat kayo, iti dayjay at tao. Pinanggap na bastusan ni Ma'am Anali. Ba nagadyak may palubos, Ma'am Salome? Anya? Kahit nalabit, kahit na kami kilgaan. Bayam, kasaritak to ni Hepe. Sana mabalin ti kasta na pasamak. Sana gaputa anak ti maysa a politiko. Kasjayan ti naramid na. Napagas namin, Ma'am. Amok latang nga kursunada kini Ma'am Anali dayjay. Agyam anak, Joshua. Mapangnamnamaan ka talaga. Sana ka nagbiduta na nga alakin ka kas driver bodyguard ni Anali. Pagribangak lang timang salaknib king kuha na, Ma'am. Dahil dati trabaho. Pasensya ka ni anak ko. Talaga nga addatang-tang ti ulo na. Nanya ti kayat na. Isok ti aramidin na. Ay, mawatak, Ma'am. Kanamok man. Malaksi na bugbog tong anak yun. Dapay mabaling yung tibiyag. Joshua, saan mo kumabaybayan ti anak ko? Numasapol atog ngaram ti kayat na, nang runa no pakairubuan na, aramidam. Siyak ti makam mo. Awan makaikat ka no dilaeng siya. No dahi tati pagputngam. Ti maawanan iti trabaho. Uwan, Ma'am. Awanan niya man na kanya. Pagribangak timang salaknib king kuha na. Biyag kuman di katukad na. Tinapatag. Mailisi iti dakas. Ito na ang araw natin. Naimbaglaangan tanda ni Joshua, iha. Masurunakan ko na. May sama ta napulot ti panagul-ulo na. Di mo rin ba nga kagura? Inaramid na lang ti gusto. Kasanon, naawan ni Joshua. Kitadamat kakadwa na gijaya barumbado. Mama, Iha, agan-anad ka ko ba? Kandi kay unay agpakpakarabi eh. Kandi kay unay mapmapan kadagiti lugar nga ado ti tattao. Takas tumat nga da coffee. kaya't ko lahang mati makalipat, Mama. Amoy mati napasama kada kami iti kayang ayat ko. Kunakmatken ka, iha. Lipat mo jay alalaki nga awan, Sir Serpina. Abangan no rason na lang ti lockdown nga iso ti di na nakaawidan, ken nanggapwan na anang isukatken ka. Nabayag kami nagayan ayat ka ni Ray. Amoy mo't no kasano ti panagayat ko kan kwa na, Mama. Wen, amok, iha. Nagado dita ti adayo na singsing bet nga miso. Sana balik, adi unay guwapo, basta na singpet, iha. Saan ko nga mo? Naginggat ka ano ang makamove onak, Mama. Di chay kit ti pang dadaelang iti piyag mo. Isukit din ti barbar te kam, iha. I'm sorry, Mama. Nagrigat nga minti mang lipat. Mawatan ka, iha. Yamkas lakit din isulaangan ti lalaki dito'y lobong. Anawan, Mama. Amok. Amok nga mo yung no kasano nga inayat ko ni Ray. Amok, iha. Iha, kasla saan ka adi-adal iti kastangar aramidem. Mama, Ipakitam kit diken ko na nagbidto iti naramid na ken ka. Saan kit di akasta? sige, Mama. Saan ta ng pagsaritaan pa dayta? Namabalin, saan ko na kaya talagipon pa eh? Agsubli-subli lang mat iti panunot ko. Wen, iha. Day dati rumbang aramidem. Ang move on kan. Tano ipakita man na sakit tinakam mo? Katawan na kalaan. Day ta kumati panunutem. Wen, Mama. Katagyaman na kiti balakat yo.
Kanagyaman na kiti pan nakaawat yung kanyak. Girl, I need you. I need your love. Inday, kasan kabayag mo ngagpapay ka na Ma'am Salome? Ay, nabayag mo tan Kasta ni. Anyat makunam ka na na. Ay, sos, awan makunak kadakwada. Nilaang mo't senyorita analit, medyo pasaway. Okay. Iso nga awan ti rumba nga pagdanagam kada, ma'am. Katamaw, siyak ti madanagan, gapoy tinapasamak kada kayo iti naminsan. Kasta ka ni. Saan nga ta grupo ni Rex tinangbangan kada kayo iti naminsan? San ko lang mo? Ng maging kay ti kadwa anak ni Ma'am Anali. San ko nga ipalubos ngagbaligi da Rex iti daka sa pangkat na. Napingat nga minday dyan nga gar-aram kan kuana. Makita, nga niya taramidan na. Di na ipakpakat ti kinaadik na kanyak. Tagbabawi lang. Hangam agan anak kayaw. Tusukan day dyan ka. Nga main, anak ti may saan nga to a politiko iti syudad. Uray pa yan sino. Nang runa, no at dagay ti Yusto. Damag mi pa yasong rekrumwar iti pagbaludan. Gapoy ti impluensya ti amana. Mabalin na di pa'y nakatumpong iti katukad na, Inday. Anya? Ngam sigurado ako. No di daklakit di maunaan, makitabla ka dakwada. Ay, Diyos ko. Siyak ni madandanagan iti kastang ibagpagam, Joshua. Nakasagana ka mangibwis iti biyag ko para kini Ma'am Anali. Napayag kami anagis istorya, kat kasta tinaibaga na kanyak, senyorita. Pudno, anaibaga na kan ka, ti kasta? Ngun, senyorita! Ha! Pangas! Lastog a tao. Saan mo't ti kunak, senyorita? Nasingpot mo't ti kunak ni Joshua. Man nakibiyang kiti Kat jak magustuhan ti kasta nga ugali na. Amo ni Ma'am Salome. Asaan basta driver ni Joshua? Anya, ha? Senyorita, saan basta driver? Iso, natalog unay ni Ma'am nga iso ti driver, bodyguard mo. Saan ko nga mo? Basta siyak, saan ko magustuhan ti Astana? Pangas iti panagkitak. Hangam, makitan to? No sa dino ti pagpatinggaan na. Ala, senyorita, anya ti pampanunutan niyaw? Saan ko may bagakan ka, Inday? Ngam amo ka din tumot lang makaanos. Oray po otan to'y kunak. Anya? Papanan niyo, Ma'am? Ha? Sika? Salbak ka? Naipagarupiya makalibas kayo, nagbidot kayo. Buisit ka talaga. Iba kayo na sa dino ti papanan niyo, takadwaan kayo. Ken, saan na nanas ka naglibas kayo? Buisit ka niya. Manakibiyang ka na ungay. Sorry, Ma'am. Dahil ito'y di trabaho. Di magbantay king ka. Sige. Isagana nga Rogelugan, tarumwarta. Sa dino ti papanan tayo? Saan ka nagdamag pa eh? Agtignay ka nga. Maamom tulatan no sa dino ti papananta. Sorry. No di baga ti papanan tayo. Saan kayo palubusan? Aniya? Apaya di kayo pakada kini Ma'am Salome. Palubusan na kayo mo siguro. Isursulo na ka di iti aramidak, ha? Saan ko kahit makabasol kini Ma'am Salome, Ma'am? Nga makabasol ka kanyak. Kaya't mo takagura ka, ha? Awan mabalin ko. Basta makam ko ti trabaho, madam. Saan ak man lang nagtuloy? Very good. Good girl, no kasta, Ma'am. Tinak man adaro rodan. Sorry, no napaay kayo, madam. Sorry, taro ka. Oops! Iba ta timak. Sige, madam. Good night. Ay! Mabuisit ka! Ito na ang naruna. Mabuisit to talaga. Anya matatiramidak. Payadyak maipilit ti kayat ko. Idin to tawan ko man ti maramidan na ituloy ko. Di naktumay malamdan ni mama. Isulakit din at driver bodyguard ko lang.
Apay kami nakastoy. Tsak maawatan diriknag. Kagurak ka po iti pandakidpiyang nalaunay. Pakipipiyangan na kakanayon. Apay tsak may laruwag ti marikriknag. Matisampag siya nga lalaki. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Ay, pagman nga raw, saan kayo nagtulang? Awan maramidan na no saan ko apalubusan. Tada kanya litulbag tilugan na. Anda duplikit na. Ha? Kasta. Uray pa. No ko nakatyak palubusan. Sana mabalin. Tasan kumat alo ka tantigate. Ay, talaga? Trabaho kimang salaknib king kuana. Kahit no dada ka sa mapasamat, siyak matagsungbat ka ni Ma'am Salome. Sa bagay. No ada panggap na papanan. Apa yasan nga pakada ka ni Ma'am Salome? Gusto ka. San lang rin hintay? Ang mga no dada ka sa mapasamak king kuana. No dada ka sa pangpanggapan ni Rex. Ay, wunang, narigatan. Anya nga ti parikot ni Ma'am Anli. Siguro. Di pa'y inaramid ti boyfriend na ti pagsaksakitan tinakim na. Apay, anyat na pasamak. Gapot lockdown, sana na nakaawid ti kayan ayat na. Anya? Gapoy ti dayta, nangasawa ni ti sa balay. Oh. Apay, ayan ti boyfriend na. Ada iji abroad, may saaners. Anya? Wen, Joshua, dayta ti mo kapag saksakitan launay tinakim na. No kasta. Dayta ti pagbarbartikan na. Kasladyak anamungan ti kastangar aramiden na. Dahil dati aramidin nyo. Kaya't kung ikan iti pagnakmanday gi abyangot a driver. Sige. Saan kayo madanagan? Ikan kayo iti dakkel agatad. Numaaramid yo ti bagbagak bugart. Sige. Bye. Kita man, no pagpatinggaan ti kinapangasday at driver, kun kinatangkan ni Anali. Awan pa'y kinayat ko ajak na gunod. At kapikan, Joshua. Kaya mo na kinday. Sige, Inday. Panawan na kami pailangan ka ni Joshua. Adala pa tagapagsaritaan ni. Wen, ma'am. Sige, ituloy mo lang ti agkape, iho. Kaya talaag na ito agundaway nga giyaman kin ka. Agyaman? Itanya, ma'am. Amo kaparikot mo ti kinapasaway ti anak ko. Kaya tagyaman ak iti adu nga anos mo. Trabaho ka iti, ma'am. Actually, si Kalaeng tinakapagbayag iti kastoy, Joshua. Anya? Kadayawag ti kinaanos mo. Awan parikot, ma'am. Amom ka di nga doon tinagbali na driver bodyguard na. Ngem, saan daada ka anos? Kasta ka di, ma'am. Sabay la kumatamadusam. Ti kagdanag. Nayunak ti sweldo. Basta nanusam ti anak ko. Uwan, ma'am. Ano sak? Sobrang aminan ti aramidin na. Agkasumday ta. Pinanggap naman ng ti agliba sa rumwari ti rabii. Naimbag ta na si Putam. Kasi tinakunak, ma'am. Trabaho ti mangkita kang kwan. Ngam, nalabusin ti anak ko. Awan pag nanaka nyo. Nakasagana kita nyaman nga ramitin na.
Agyaman ak no kasta. Kang Ronan na, nakasagana ka mangipos na tibiyag ko para kinkwana. Girl, I need you. I need your love. Sipod adda ditoy. Sana ko na nagparikot iti kinatangken ti ulom. Anan. Agasam day ta. Pinanggap mo pa iti agliba sa rumwar. Masikuranak nga ron, mama. Nga oray rabrabiin. Ang mumed, iha. Ada curfew hour tayo ita. Takastoy nga rood a pandemic. Ada ayaw yang ko, mama. Uri agsaratan, mabalin ko pa ilaan tiyong minum itjay. Iha, pangasim. Saan kumanatangken ti ulong? Saan yung amin na maawatan tiriknak? Maawatan ka. Ngam, saan kumakas tawagas ti panangyaw-awan mo iti amin? Kasano ko mga rod, mama? Tinasayaan. Nagbakasyon ka. Mapan ka iti sa bali a lugar. Kasano ko mama kapag bakasyonak? Kasano ang makapanak iti sa bali a lugar? Nakadada requirements. Kapwede COVID. Makauma pa ikat din. Saan ka di ang mabuteng? Iti mabalin nga aramiden tayo arex ken ka. At ako, tagitay tinang balangan iti dalan nyo iti naminsan. Nang may samat na diya disturbo. Na sino matkit di nagitay asinal it. Mama, Pangasim iha. Noan yaman ti sakit tinakam mo. Iwaksin ko man. Lipata mo tinaramid ken katikayan ayat mo. mama. Kasanon iha, no naranaan nyo mananday di arex kat. Oh, iha, kayat mo ka di amay sagmak tibiyag mo. Kat may ramraman pa'y ni Joshua. Ha? Agpanunot ka kumaanay pag, iha. Please, saan ko maasikamat laang ti mangisagmak iti bagim? Sige. Amok iha, makasarak kan tumatlaang iti mas maikarikan ka ngam taychay arex. Saan mo kumasayangan ti tao nga awan mo't serserbina? Ito na ang natin. Nakapamin ano na nagtaraog ta kiti manok kiti karupa. Ngam sanak pa lang makatulog. Uri anyat aramidet. Saan nga umapay kanyak ni Rita? Apay mo ito nakastuyak. Pwisit kiti. Sana suminay ti panunot ko ti Diyat Joshua. Kasla pa'y magsutsutil ti ko. Anya ti kapo na imbagana. Imbagana kitin kinintay ti kasjay. Mauray biyag na. Nakasagana ka no, mangisalta kapo kanyak. Tinasayat. Iyon ko man kati ti radyo ti cellphone ko. Magdanga kaklangin na ti music. Naitakan ta. Dalakit ti nga rodan malakip ko. Iso ti mapatpatukar. Idi adda kami iti resto par. Adulamin. Hanya na ito na mapaspasamak kanyag. Kasurun ko di Joshua. Namjak mo't maywak si ti panunod ko ti luko. Nang runa ti panangikan kanawan na kanyag. Inkanawan ag. Iti panang bastos ko manirex kanyag. Senyorita Analay, nakaring kayo kadan. Itimplahan kayo ti kapem. Ni Manang Inday. Mapay nagsapa na nagriing. Anya turusan. Ay,
Ano singkon? Aglawag kaya man. Umabita ang manang. Kunak, kahit nakariing kayon, senyorita. Ay, yagan kayo iti kape, wano gatas? Oray gatas latan, manang inday. Umayak ton yung komedor. Abalin ka di? Nalilatan tiyawag mo kanyak? Angam, Tungpalan nak. No di mo kaya't makaguraw no makaungitakan ka. sige angam. Saan nga tangagungot ni Ma'am Salome? Saan? Siyak ti makamu ka ni mama. Sige isot ko nam. Apay nga tan. Nagsapa ka na nagraeng? Anya na sapa. Kat no sanak anaturog. Ha? Nakita ngamin anak kasilaw ti kwartuyaw. Iso nga rod, sanak namin na nakaturog. Alakit din. Madamdaman na gistoryata ha? Mapan ka nagtimpray ti gatas. Sumaruno akon. Apay adi ka naturaw. Anda ka di madi amarikrik-nam? Ha? Ne, awan. Masuro na karot iti bagik. Diyak ka muna, apay asahan na makaturog. Anya? Sana ba ni? Maturog kak intong madamdama. Uray agmalmalema ko na maturog. Ang alan, ingkag timplan ni tigatas. Girl, I need you. I need your love. Nagsapa nakitak ni Anali anak katanaw iti biranda itay. Nagsapa na nagring. May kawak. Adda nga tamasapa papanan na. Nakasta. Sa paag magtimang karwa si Tilogan. Sumbali kak dito nagklabalay. Katagkapiyak. Kalpasan na. Nagkarwasak mang kiti. Di sa narumar ni Anali ita. Ay, senyorita Anali ko na Inday. Saan? Kunana mo ta maturog ka naw. Kasta ka di. Makarwarak mo ron. Ada ka tanga. Saan ka nga agbayag ata ang mga numakariing katrumuar? Awan na ramatin na alugan. Tausadag di kotse. Kasano nga no sa pulen na ka? Di ibagam adala ang ginatang ko idirwar. Isuwa? Agoray ka. Apay ka no napuyatan. Anya nga ti amaw? Nalamit apang panunutan na payla ang tisigo da kaayan ayat ma. Ngam, itian niya pa'y lang arason. Dukasta, nagsubli at naturog. Wen ma'am, saan ka no anaturog ka nagpatnag? Apa yan? Amok pa yan ma'am. Adan sakit didi napakaturugan. Saan ko nga mo ma'am? Inday, tangay nadagkat ken ka. Kan mas nadagdagat sapay ken ka, gamsyak. Tamagam tuman, intay. Ayun ma'am, barang ano ibagana? Ala, sige. Mapanak pa'y. Agpa'y tuludak laang ka ni Joshua. Nga, agsublid to matlaang nga takos. Ang mga no pumanaw matlaang ni Annalyn no awan kami ka ni Joshua. Panagkunagkat saan ma'am? Amangan nal daw to lumakaring day jay. Takuna na apulos adi nakaturaw. Talaga aparikot-kot anak ko. Ano ba'y kasta? Mawatak matkit di. Ta nasaktan launay iti panagsinadakan ni Ray at di na oras. Duldog mo na siya lalaki ma'am. Nasa ubod? Nagtapay na ibaga na kanyak ma'am. Anya dayta? Bigla asiming patitay ma'am. Kunana, anali kanulat ang tiyawag ko. Di na kayat nga awaga kun iti senyorita. Anya? Katno iso tinang ibagakan ka, senyorita, tiyawag mo kan kuana. Wun nga raw. Sipod nagsinadakin ni Rea boyfriend na nagpalew. Kasla imistrikta. Angam ita, nagsublimat ang tisigo da kinasaya at nakanyak, ma'am.
Agyaman no agsublimot langan iti sigod a kinasingpet na. Nagtambayak pa dito sa ti pastek nga iti opisina ni Ma'am Salome. Kat... Nay, maguri ka. Dagiti talo alalaki ang nakatambay. Mabigbig ko ida. Nerex ti maysa. Anya ti katasawan ti panagtambay da dito. Saksak da andak. Wino ni Anali. Kumit-kita da dito ayan ko. Nalasin dalaki tilogan ko. San kayo magbidot? San kayo matrasan? Uray pa yada bodyguard mapada mabarumbado Rex. San kayo akabutang? Kasala nagpalpali damam. Lukas ta. Agan nagkaiho. Narigaten no pagpanggipan da kay tidakes. Sanda kapag danagan. Dakay kit ni. Awagan dak tulad tanong agawid kayo. Tasukunan kayo ken Ma'am Anali. O sige. Ngam di nakpakadanagan. Awan mo nga tatidakes sa panggap da kanya. Santay lang nga mo. Nang runa. Ket desperado da ya Rex. Ambo ka nabayagan nga agararam ka ni Anali. Ngam di namot kayat da dya barumpado. Ma'am? Ni Anali ti bantaya manaimbag. Amang no adakit di ngagpaiso apang gap da adakis ken kuana. Aging kay ti kaduanak, ma'am. Saan ko ngay palubos a pagaramidan da iti dakas? Mangnamnamaak, kanagtalagak ken ka, Joshua. Agyaman akiti deta pa nagtalagyo kanyak. Katulitak. Nakasagana ka mang salaknib kin kuana. Nga ori katukad tibiyag ko. Agyaman no kasta. Sana ka nagbiddutan ng ngalakin ka. Amok nga day tinatalgan nga imat ti anak ko. Agyaman akiti pa nagtalagyo, ma'am. Saan kayo magdanag tasan kunto adada elenday ta at talagyo? Masuro na ka talagan. Pulos ajak makaasidag ka ni Anali. Gapo iti dayjay apangas a driver bodyguard na. Tambangan tayong dayjay, wag may sa Rex. Ano, oray sudad wa? Nalaka nga ibaga bugard. Saan basta maipatungpal? Wan nga rod. Basta aramidin nyo ti imbagak nga aramidin nyo. Wan, sana parikot tayo ta. Saan kayo nagdanag? Noan nyo ti ingkarik nga itad ko kada kayo. Tungpalag. Nagtalagakmat kan ka, Rex. Ka oras adi mo matinungpal. Amomon, ti mapasamak. Apay, anya ti aramida? Da kami matlaeng timang patimbog kang ka. Salbag ka. Maaramid mo data. Ama mo na, Rex. Saan asyak? Tay nalaka amalok loko at talo. Amamunak mat bugard. Sa anak asalawasaw at tao. Noan niya timbagak. Aramidak. Nasayaat no kasta. No kasapulan ti pauna bayat. Mangtedak. Tapno awan rason nga agdwa-dwa ka pailang kanya. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Good morning, Manang Inday. Good morning, senyorita. Ay, Anali. Ay, naimbag ka, nakariing kan. O anya, igasaran kan? Sige man nga rod, Manang. Ag-shower lang mabiit, ha? Sige nga rod. Ay, agyaman ak. Naimbag lang. Kanakasublin ni Joshua.
Amangan no pumanaw ni Anali. Tsak laki di malapdan. At tanaglaw ka. Kas na naragsak ni Anali mayat sa tiririingan na. Sa kaan akit din iti kanan na. Tuntun makasawar. Inday, Ni Anali. Este. Ma'am Anali ko na ko ba? Nag-shower ka na usak bayamangan. Ay, nasaya ta. Rumarak pa yung rod. Mapan ko'y sagana tilugan. Tama nga na rumar. Sige. Sige Anya jay kunana? Anali kung kunana maglatan. Ngangam binawi na. Ay, jaske. Nanyala ditan ti mapampanunot ko. Isaganak kit din ti kanan ni Anali. Manang Inday? Anya day jay senyorita. Ay isti Anali? Ni Joshua. Nangan ka din? Saan pa'y? Awan ngamin kasangog amangan. Ay abang man tagidan kamin. Analay? Di kag mulagat. Inka ayaban, tagidan kamin. Anyat kinunak? Inka ayaban ni Joshua, tagsango kami amangan. Sige, mabit lang. Ano niya katataramidak? Uraik lang ni Ma'am Salmi, katagpakadak. Ay, palubusan nak na. Awan bayabay ni Anali. Kanmut di pa nagkawit ko. Napekajak nagkawit. Kahit ko ba ito makita ni Nana? Ninday tagturong dito Apa, Inday? Inday bagam? Dito yung lagayam ti ayan mau. Papaayaban na ka ni Analay. Mabangka kumaadagos, takadwa na kakano amangan. Anya? Agyaman na ta pinagustom ti kidagukan ka, Joshua. Awan raso na pagkadgadag ta si kati may kadwa abos ko, ma'am. Kan pakaydayawak launay ti makasama kada kayo amangan. Drama. Ibagbagak lang tipod, no? Awan pa pa nakita. Iso aso ko nang tulatan ni Mama Inton malam, ha? Girl, I need you. I need you. Agawid tayo ko din, ma'am. Wen Joshua. Ket, anya jay kunam itay ngay bagam kanya. Ma'am, magpakada ko, ma. Sumagmamanungal daw lang. Apay, sa dino ti papanam. Ijay lugar mi, ma'am. Imawag ngamin ni Nanang. Ada ka doon napatag ngay bagana kanya. Iso ngagpakadak ko man mabalin. Nung nga ta paumayam laangan dito'y ninanag mo. Ay, pasensya kayo, ma'am. Sana makabiyahe adayo ni Nanang. Kasta ka di. Sige nga rod. Manamnamak ka di, ti pa nagsublim. Ma'am? Bueno, saan kan nga agsubli? Tasaan mo na maanusan ti araramidin ni Analikan ka. Ay, saan kayo magdanag? Tagsubliak, ma'am. Amo met, kasapulan ka para ka ni Anali. Agsubliak, ma'am. Yung sakbay niya. Magday palagip ko kada kayo. Joshua, Aganad kayo kumakadariks. Kasabali ti atap ko kadakwada. okay. Agyaman iti palagip mo. Saan kumarumwar ni Mama Anali? No sana kasapulan? Isungarod ako na. Saan ka kumangagbayag? Wan, ma'am. Madanagan na lang. Ang mga no isukit di target ta. Isungarod ako na. Agsubli ka kumaadagos. Wan, ma'am. Kaano nga rod ti panagbakasyon mo? Enton bigat ko man, ma'am. Okay nga rod. Kita ganad ka met, Joshua.
Amangan no si kamat ti Maysa at target Darex. Wan, ma'am. Sanda ka pagdanagan? Sandak lakit di ang maunaan. Makitablaak kadakwada. Sana bale, tauray na kami tulatan ka ni Ana liti sumrek. Isunto pa'y laeng tiag maneho. Ngamulita, aganad kayo kuma. Wen, saan ka ngagdanag, Diyos ma? Saan da kami mat nga taa basta pagaramidan liti dakas? Talagang awan pa nagtalik ko kadakwada. Agraman barkada na. Barumbado at talaga na kayay. Kalpasan na. Langada pa'y kitdi, di drug addict. Imawag namin ni nanang ko. Nabayag namin na nadyak nagawawid. Ay, kasta ka day? Kan kaili ko mata makita, hindi. Sada, marikrik na na iti pagina. Sa bagay, talaga napatagdag itinagan na. Natural. So dati nakautangan tayo tibiyag tayo, saan ka ni? Pudnumat kiti day ta? Isuharong bang laang ay patag tayo ida. Katwan man. Awan tayo di dayo ito'y alubong no awanda. Ay, Joshua, at damang damagag. Ha? Anya dayo ta? Awan kapsak mau? Adda. Ngam. Awanan. Awanan? Natayan. Ah, kasta ka day? Apay, nagsakit? Saan? Pinatay da. Anya? Waninday. Aging gaita. Di pa ilan na ipaayan iti hostisya. Ah, kasta ka day? Waninday. Un gayam. Ang mukha din ni Annalie, ti pa nagbakasyon mau? Saan? Saan na nasakan? Nagpakadakmatan ka ni Ma'am Salome. Aya? Amugmat lang nga kay kayat na pumanawak. Ngamin, adagora na kanya. Anya? Wen. Sana bali ang subliyak mat lang. Malaksi diti panangiliw ko kininanang. Adabay sa bali nga si Kaswag. Saan to nga taa makaluksaw ni Annalie? No saan ka nga pakada? Agluksaw? Kasi tinako na. Naragragsak pa day no awana ka makitkita na. Tamay sak asali iti dalan na. Anya? Amo matantik na pasaway ni Annalie. Awan dengdegen na. Agraman ni mama na. Ay saan? Nagpalbaliwan. Anya? Naglaw ko day takadagiti na palabas nga aldaw. O di nasayat. Amok kan inot mutlangin nga agsubliti sigod a kinaragsak na. Kan kinaganay-gay na, Joshua. Anya nga tatima ko na ni Annalie itisan ko pa nagpakadakin ko na. Sabagay, anya ko ma. Amog tupay lang nga kagura na. Matapagsidda awag. Apay nginayapan nakakaduha na ang bigat hindi na minsan. Mabayag pa iti biyahe aking kaijilawag. Mabaling ko pa lang ngay dadap. Saan nga mo ni nana ngay tantisang put ko? Masorpresa laki de. Di kanta mapatpatukarit stereotipas. Kanay na patukaran na di radyo. Damo anang kuday tay ti restobar anapanan mi kini Annalie. Apa yang kata? Apa sa balit miriknak tunggal mga kuday ta kanta? Kat ni Annalie di dago sa malakip ko. I need your love. Napintas akan ta. Girl, I need you. I need. Nagtanagak nga raw. Takunak nung naglibas ka man na napimanaw. Unay matdaytan manang inday. Di ka madanagan. Nagpagnapag na aklang, mat di talikod ti balay. Itamam pa'y.
Adala ngamin sa pulak. Anya day, Jay? Ibagang katulungan ka. Saanan, manang? Awan anya man na day, Jay. Nagloko ti dyan lalaki. Agpakita lang kanya, makita na. Ngay napauli magkamatay niyang tantanamiting. Ah? Saan ang nagtantanamiting? Sige manang inday. At subli ako na di kortok. Uwin gayam. Ha? Awang ka di tinasasaogan ka ni ma'am? Anya nasasaw? May papanitian niya. Awan mat. Ni Joshua. Nagawin. Anya? Pimanaw? Abay? Sarungkaran na kanuti inana, tamasakit sa? Kasta ka di manang? O sige, mapana ko na di kwarto. Nay! Pinanawan na mo tayo. Kalata nagpalaw di lang ana. Tinan sa nagustuhan timbagak kang kuana. Nay. Kano ka kurkura na? Saan na akayat ti panagbalin na driver na ni Joshua taman nakibiyang tanaw? Saan nga tangag sakit tinagam na? Kasla sa balay tinatlaw ko kunkwana. Saan yan? Sa bagay, saan nga taadakas no bilang? Barumot siguro may Joshua. Nagyaman na ka. Adda akong di tilawag. Nag-tricycle lang naging kay Jibanay. Sakbay na. Namasakbay ti pasarabok ka na. Sa bali at talagang ti klima di tilugar mi. Nagparan. Sa nakas yesyudad ti Baguio. Oray ko na madaktul matiti nagbaliwan ti klima ijay. Kapot kaawanan na kiti ado akay asalan. Mait pa lang ti klima na. Di tan ti paggatang iti pasalubong ko kinanang. Ito na ang naroon natin. Anda kayo gaya man, ma'am. Nilday. Nasa pa kami ang nag-awid tamad matitirit na. Banog yung atan, ma'am. Wankat nga ta. Timot nga minan imay ni Anali. Iso ang nagtaksi aklangan. Ayan na kadiinday. Ay, kwa, ma'am. Nagpupuk iti kwarto na. Kasta kadi. Saan arim-rimuar? Saan, ma'am? Tiamok at sukunin na ka. Sa bagay, nasaya at met, tasaan na rimuar. Ang mga numaranaan na pa'y Rex. Nagtuktuk-tuk ka kita iti silid na, di na mauluktan. Diyak man amaw, tasipon na ibagak ka nagawi doon ni Joshua, kat simre ka iti silid na. Aniya? Di pa'y rimrimuar, ma'am. Kasta ka di. Naibag-ano nangan matlaang. Uwan, ma'am. Ang apaman ang nakapangan, kan naibagak ka nagawi doon ni Joshua, kasla, nagpalaw timod na. Ay, diyak man amo no apay. Kasta ka di. Bayam, takasaritak. Idinto ta nakaragrag sa klang itay. Mas dawak nga rod. Takundi dayang pay. Idinaamuan na nagbakasyon ni Joshua. Adi nagpakadakan kwa na. Madimot timod na, ma'am. You'll be safe forever and I. Kumusta kayo, nanang? Ay, atoy. Kanayon amadandan aganakan ka, anak ko. Imbagak mat kada kayo asan ta kapag tanagan. Awan da kas mapasama kanyak. Takal ti pamati kiti Diyos ari nagbaybayan. Asino kumamati saan amadanagan, ay anak ko. Nanang, Napukaw lang arudan ti kapsat mo. Kasaluno si kamaran ti sumarunaw. ulidag, sanda kapag tanagan. Amog dar aramidag. Kanatalgedak iti ayan damam salme.
Kurt, kumusta nga rodan ti misyon mo, anak ko? Di kay madalakan, nanang. Padyak na iti mabiit. May paayanan iti hustisya tinapasamak iti kapsat ko. Laglagi pa, anak. Impluensyado ti pamilya da Rix di Vera. Malaksi na bagnagda. Nalatakpay a politiko iti dayjay at probinsya ti Amana. Amok, nanang. Nga masana dahi tatilapad tap na tuntunag ti hustisya para iti kapsat ko. Nga awan asida a pinatay. Pinatay dagiti drug addict kan parumpado. Anak, delikado dagijay at tao. Kasano numaipada ka iti kapsat mo? Kasano agpayan, nawan ka itong agpada nga kapsat. Saan kayo nagsangit, nanang? Amo ka tarabahin nak ti Apo. Tawan dakas nga raramidak. Sapsapulik lang ti hustisya para iti kapsat ko. Anak, Kinapun na. Nakarupak kundi ti Alex. anya, Saan ko anam naman? May sagay man napingkat nga grayo kinaanali. Di kakaiso na nga anak ni Ma'am Salome, nanang. kasta ka day. Ay, no, kasta. Ay, susapo agad anad ka, anak. Sigurado asaan agpating ka day jay. Aging kahit hindi na makunod, titartari kagayan na. Ikarik, nanang. Aglasat da nga umunay ti rabaho ti bangkay ko. Anya, Wan, saan ko hilibak? Ada sa bali amarikrik para kinyanari. anak ko. Ulitat. Saan ko ngay palupos nga agtinag ni Anali iti imadadya barumbado ken drug addict. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Abay, jak matang maumamang tengtengak. Ay, kasano. I need your love, Ipalangit na namin kanya. not mine. Tika at dami hindi kini Joshua iti restubar. When I'm with you, Ano sa tinok at pinanggap na kabastusan ni Rex. Inkanawa na ni Joshua. each moment of my Anya maganda dyan tao. the man Pumanaw lang no kahit na. kept that love alive. Kasi napaglukok ko na ka. Can't forget you, and it was Nasakit tinakam ko taping manaw di man na nagpakpakada. for a long, long time. How I cherish those moments, Anya dyan ito eh. and no one can Abay, ang sakit tinakam ko. keep within forever in Anya dyan dyan yung bakang. Nasakit tinakam ko? Kapoy di pa paano na? need your love each Anya ko makanyak. life. Anya ko ba di pagsakit ang tinakam ko? Together, kept that Di uray man sana nagpakpakita. I can't Anya ko matipipiyang ko. forget you, and it's Kapay namin ang sakit tinakam ko. easy Makapasuro na talaga. for a long, Sakit. long time. Di ka matakantangin save ko sa cellphone ko. Those moments, and no one Sutil. can take your place Basta kaya't ko matadendenggan. forever in. Ay, buwisit. Anya dito yung nakapaspasamak kanyak. You'll be safe forever, and I'll hold about you in my life. Anya ti kinunang bugar? Saan nyo nakit-kita ni Joshua ken ni Anali? Juan Rex, Ket ni Nana Salome? nagtat siya nagawin. Ni. Apay. Sa dino tinapanan ti driver da? Ang mga no yung panaw magtinti-driver niya, Anali. Anya. Saan na mabalin? Saan ko nga ipalubos nga agtinag iti sa bali ni Anali? Ang tangarod maramidam, ni iso na kitimaten. Anya ti kayat mo asawan? Ang mga no, nabanitan magtinda dyan, driver bodyguard ti puso niya, Anali. Saan na mabalin? Bugad! Sige. Umay kayo dito eh. Taaginom tayo. Awan mutlat na pintas nga ipadamag mo kanyak. Girl, I need you. I need your love. Nakasauyo nga roda ni Analay, ma'am.
Wen, Inday. Imbagak nga ron ti imbagam. Ngam, awan ka no ba't ti panggapwan na ngagsakit tinakam na iti papanaw ni Joshua. Isu aya? Imbagak nga ron ang mga laaklangan iti sabali at driver bodyguard na. Ngam, tinamot kaya. Anya? Ay, kuna man no kalukluksaw na ni Joshua. Mamati ka met. Kasjay laang ti kunana. Nga mamok. Mawatak nagititigtig na iti anak ko, Inday. May saak a babae. Ay, uray siya ka, madam. Ngam, ala, bayam. Apay, no bilang, ma'am. Saan kayo akontra no agaran ni Joshua kin analay? No aginusto dalakit di. Awan karbaga ka mang laped. Tapakasit ti puso na dayta. Nang runa ka ni analingan ako. Barang no day tapay kit din ti makahagas iti sugat ti puso na. Ay na. Sana all, madam. Anya manan asana all, Inday. Nagsayaat kat kuman, ma'am. No anya ti pakaragsakan ti anak ko. Saan asya ti laped. Awang katit naglawyok kan ni Joshua, madam. Anya nadlaw. Amok. Nasingpet ken nadayaw at tao ni Joshua. Saan lang aday ta, ma'am? Kinapod na. Sipod nagbalin at driver bodyguard ni Anali. Kasla nakikita ko ng... Tsak malagay. Anya? Inday? Lagi pa nyo ana imbag, ma'am. Kasla nakikita kidain ni Joshua. Agsubli akon kada Ma'am Salome, nanang. Mapanawang kay manen. Sana bali, tada ni Heidi akadwayo. Agan andat ka kumaakan ayon, anak ko. Didak pagdanagan. Aba man na malpas ko ti misyon ko. Agsubli ak manen di tilawag. Ket agdidin natay manen. Agan andat kay Chay, anak. Ang mga dumaamuan ta kapsat na kaday ti Rowel. Kayat ko. Sakbay ang maamuan da dayta. At dantun banagan ti amin nanang. Nang runa ket, kunam anak abang kamon ti kriminal. Wan, nanang. Ngamsa kayo nagtalag. Uray anyat mapasamak. Saan ko nga ipalubos ang maitulad akmanan itiday di kapsat ko. Anyaman kang di kastoy. Never fades away. Bakit di pa nagtingting ko ti dita kanta? Manyala di tanti panunot ko. Analay! Oh, yun ti pinatimplang a fruit juice. Ay, agyaman at manang inday. Mabalin siya di nga agtugaw ka, tagsarsarita tapay? Ay, kat, una. Uray katawanan aramida. Okay. Adaman damagat kan ka mana. Ay, anya day ta? Anyat makunang ka ni Joshua. Ha? Jay ko maput no. Eh, awan makunak ka sa bali, ma'am. Nasingpag kan natak na nga tao. Kan adda sa bali ang nadlaw ka, analay. Ha? An ko laang nga amaw no nadlaw mo mag. Tauray ni Ma'am Salome kat di na nadlaw. Anya day, Chay? Kasla nakikitak idin ni Joshua. Saan ko amalagip no sa dinaw? Kaano ti panagkita na eh. Ay, amukon! Oh, anya ti amumon? Amukon no asino ni. Ay, adataw iti gate, anali. Mabitla nga, tamapanggo kitaan no asinaw. Oh, sige, sige. Mapan ka nga ro din. Tamapanak mo iti restaurant. Ada sa nga ilem, anali. Asino man ang inday? Rumwarkan, tapasterkan. Sige, manang. Pasterkan. Asino ang taan niya ti sa nga ilem? Saan na siguro ani Rex? Tadursok da ya tao no sumarong karkanyak. Ornusak man pa iti bakik. Kababaingot no asino man ang dayta. Girl, I need you.
Tama-tama ti sa nga ilit nga pagpagani man ang intay. Inak man lang kita. Lalaki nga ta. Joshua! Joshua! Oh, Anali. No, kasta. Kailiw nakmat akas kanya. Sorry. Uray, bumabati pa tagkita ang kanya kiti dahil agud daw eh. Saan ko na may lima tiriknag? Magpadata. Isu ajak mo tinagawitan ti bagik nangarakop kin ka. Because I love you, Anali. Kababain man nga klunan nga uray siya. Diyak may libak tiriknag. I love you. Sana all may jowa! Ay, stay. Ay, sorry Hindi. Igan kayo kumaiti ice cold juice nga nakitak mo tan tikas like sena iti telenovela. Ano ya? Ikaw. Maragsakan na kada kayo Joshua. Nalay. Good luck kada kayo adwa. Thank you, Manang Inday. Thank you, Inday. Nyaman niya. Kwa. Agdan to ibagak analay. Saan pa'y nga ita? Ha? Toy. Sige, agpalamiis kayo pa ya. Adala ang aramida ka sa kusina. Kumusta, Bugart? Nakawag ka? Good news, Rex. Anya, deta? Makita mo asim bang pagti-driver bodyguard ni Labs mo nga Anali. Anya? Siguro, nagbakasyon. Isungawan ni Tikalabas. Nasaya at mat nga rod, no kasta? Saan ka madalagan, Rex? At nabili na karang pustigan ko na. Sige nga rod. Iti mabit. May patungpal ni tibili mo. Nasaya at Bugart. Kas iti nakunak. Saan ko nga ipalubos nga agtinag iti sa bali ni Anali. Ariglado. Kas iti day di kaayan ayat na apinatay tayo. Kas tamot ti aramida nyo iti day ta at driver bodyguard na. Tadyak kayat nga iso ti pagtinagan na. Wala. Di pa kiti naggasat a driver. No iso pa ti makapursi ti ayat di Anali. Saan ko nga ipalubos, Bugart? Uray anyat mapaspasamak. Kas iti nakunak. Awan pa'y kinayat ko ayak na tagikwa. Magusgustom day takanta. Insip mo pa hindi ta cellphone mo. Wan nga rod. Magustag. Agbada ta. Ori siya. Numangag ko day takanta. Sikat malagip ko. Agpay so? Wen. Mabaling ka di aday takanta ti tanda. Ti panagkinawatan lagi ti post ta. Sure, why not? Katulit. Sorry Nadya ko nalapdan ti bagita nang arakop ka ni ka. Sorry, Matt. No sinabadak day dyan narakot mo. Kababayan pa'y kiti. Siyak pa'y babae din ang ibagay di I love you. Siyak pa'y timun una. Nagalasan ka di? Siyak mati mo na anang ibaga. Sana sika. Marakot ka lang, ba't ngim mo na? Ngamasan mo lang nga mo. Ngay di pa'y lang. Adan sa bali mariknak para kin ka. Ngam karigatak akinupikupan. Sa mapaginak. Nang runak na puto ti daram kanya. Kasan mo? Man nakibiyang kalaunay. Pasa ti trabaho ka diyan. Kantandamot lang ti panagayat ko kin ka. Okay. Santa na pagsalitaan pa'y day dyan. Wen ket agyaman na. Takas kanya. Ang damat kayang riknam kanya. Ngam Anya? Apay ati mo ituloy? nakurapay ka. May saklangan ano mo at driver bodyguard mo. Nung panunutan, talaga asana ka maikarikin ka. Joshua, sana ti kasasadi ti biyag ti may sa alalaki ti paglukudak nga agayang. Saan ko nga ilibag? Idi pala damo nakita ka. Idi inawat na ka ni mamakas driver bodyguard ko. Saan ko na naawatan direct na? Ngamin limot ko dita. Kan. Awan ngamin mas nukatulong ti biyag ko. Kapoy ti nagsasaro na pagtangit ti lapray ko. Anya? Ibagakan ka. Sakbay anagayan ayat kami kitari. Aday mo na akayan ayat ko. Inayat ko matitinapod no.
pinatay dagiti saan nga amo at tao. Nasaktan na kiti husto. Kat, kaskan ka. Gagangailangan ti kasasad na itibiyag. Nupay, inkarkarigatan ka naman dagiti naganakan ko na pinagadal. Pinagadal na diti syudad ti Baguio. Kasta. Anya tinapasama kiti kaso. Ato dagiti suspect. Ngam nakurang ti ebidensya. Kan, saan na kaya't dagiti nakasaksi ti agsaksi ti korte? Gapo iti impluensya ti pamilya dagiti suspect. Kasta ka ni. Kasiwat nga rod. Wanya rod. Kat, tapno makalipatak. Inaklon ko ti panagayat ni Ray. Ngisungat ti maysa ka dagiti kapingatan iti nga krayo kanyak. Ngam nagpakada kanyak. Napanijay Dubai. Nag-abroad tap na makaurnong. Agkasar kami kuman ngam sana nakauray. Gapoy ti pandemya. Sana nakaawit. Aging gay tinakasapuli jay ti pata na nurse. Kat nagasawadan. Kaya't naasawan. Sana napunukin ka. Siguro. Sinangitak man din tinagbanagan ti relasyon mi. Nga isot, imbarbarte kam? Kababay nga klonan. Ngam day tatipot no. Kabuta kayat ko lang ti makalipat. Ita, lipat mon. Lipat mami ng dagita sa manapasaran. Tagasan to yahet ko. Kuma, saanan ang maulit na gidi apag na itibiyag ko? Tanong maulit. Diyak lang mo. Ikarik. Ang may sublik man ti saritahan na itay. Sino ka di dagiti ko na masuspek iti pan nakapapatay ti kayanayat mo? Mabalin ka di amamuan? Uwan. Awan sa pani. No sana ti grupo ni Rex de Vera. Kasta. Isungagan anat kakan ko na Joshua. Numamuan na nga da nagkinaawatan ta. Amangan no patayin na ka. San kuntong ipalubo sa kasta ti mapasamak? Basta sandak lakit di amaunaan. Impluensyado ti pamilyada. Nalata ka negosyante. Kan opisyal iti probinsyada ti amana. Malaksid ama atap nga da impluensyana kadagiti pan nakabagi ti lintag. Isot ka po na sumrekromwar ti pagbalutan. Kasta ka di. Uwan. Iso ang nagpanag nga unsolved. Ti kaso day ti Ruel. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, iso nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Joshua! Ada nagkailangan alugan iti pasanguanan ta. Kumlab ka nali! Diyos ko! Daga, armado alalaki ti agturungin nito ayun ta. Nakapaturong ti paltog na ka na ta. Kasano da ito yan? Laban na kita. Sige, masilig kayo pa. Saan? Armado dang. Nakapatulungan ti paltog na kadata. Alito ka, kan kumulab ka nali. Bigla kaya banti kan ibuelta ti lugang. Patong parang tidwa. Joshua! Sige, kumamat kayo nung kabalan nyo. Aganan ka, Joshua! Nagpatungparan ti may sa kadagiti talo ang lalaki. Di emergency siren ko. Diyos ko! Kumamat na. Sige. Ngam uray anyat mapaspasama. Santa apasit gan ka na kada. Aganat ka! Kumusta, Bugart? Naitarayan na kami, Rex. Anya? Juan, bigla pinasiwat na tilugan ka. Kan, nasiklat kag maniho. Sinalbag. Saan ko pulsa ng naman, Rex? Tuwati dinalapos na kadagit kakaduwak. Anya? Nagnangnang kayo? Saan ka humangang salita ti kasta?
No kayat mo, sikang ti mga ramid. Anya! Titanaga. Ang mga doon na makalas kada timiyong kintebang may bagada sikat tinang bilin ka na kami. Anya! Inanawag hidaan na kadasa iti kalsada. At kinamad ko daan ali. Sinalbag! Mangirubrubo ka! Salbag ka! Di na ko mapagsawan ti Castarex. Amano iyawag ko iti polis. Asin katipot at kiti nabasamak. Anya! Nakaawag ka din kini Ma'am Salome. Sanpay. Awag ka pa lang ni Mama, muno ni Inday. Awaga mo na. Awanan parikot. Nakablater rin tinapasamak. Ken nagpudnon ti maysa kadag iti pinadala pusak nga da iti ospital. Uray klangan ti gayem ko nga abogado. Isu ti kadwata amang ipila iti kaso kontra kadag iti awanan bain. Kat, anya ti kunada? Maysa nga agnagan iti Bogart ti binilin ni Rex ang mga ramid kadatay ti kasyay. Anya? Plano na takano akidnapan. Ayaw pa talaga na dya, Rex. Mangrugin ngaglawag ti amin anali. Ti kinadakas na Rex. Kat uray anyat aramiden na. Uray kasanot kina-impluensyado ti amana. Sungbatan na dagiti krimen anaaramin na. Agraman ti pan nakapapatay day di Roel akayan ayat mo. Ang peso. Juan. Kasano nga mong dayta? Adda nakasarita kiti unag. Kat adda ka no nakasaganang agsaksi no maupan man ti kaso day di Roel tugati akayan ayat mo. Girl, I need you. I need. Saan ko ang makontak ni Mama ng Inday? Iso asikan tinawagak. Kasta ka, day? Apay, sa dino ti ayan yaw. Adda kami pa ilang ni ti police station. Apay, kanya tinagpasamak. Pinanggap na kami akidnapon dagiti tinangdanan ni Rex. Anya? Namdi ka matanagan. Saan da nagbaligi? Diyos ko! Naimbag man ka saan ka nagbaligay. Dahito ti pagyamanak. Tamo ni Joshua tinararamit na. No pa'y, pinalpaltugan na kami. Ay, sige, agad-agad kay kuma. Wan. Oh, bisyak dito eh. Iso asikaman langan ti mangyawag ka ni Mama. Amangan numadanagan ng dayjay, tadi na kampay na uray. Wan. O sige manang Inday, kastapay. Numalpas may tinaskan nga si kasun mo dito eh. Agawid kamin. Agad-agad kay kuma. Ang mga nod na magsipsipot manan ka na kayaw. Saan ka madanagan manang Inday? Uray, takadwak ni Joshua. Rex! Agsasaron no ti panangitangan mo ha. Ano ka di ti plano bita? No saan ka lang agayang? Amang ano pinaltugan ka na. Apa di mo aramay din no kabalan? Di na ko mapagpuntutan, Bogart. No saan ka may tagayam? Amangan no nagtaros ako ni ti police station. Anya? Visit ka! Di na ad-ada pagpuntutan. Ha? Ni Papa. Mabit lang. Hello, Papa. Anya? Ad-dadarom kontra kanya? Asino tinagdarom? Attempted kidnapping? Kan mardar? Anya? Mardar iti day di Rowel tugade? Kan attempted kidnapping kada anali kan driver bodyguard na? Kuha Papa. Ha? Saan dak ama tulungan?
Agyaman ak tas imangtot kayon, ma'am. Inday, Naimbaglaan nga ang tasan ang nagbaligid agi jay aprumbado. husto ni Joshua. Dakas ti panggapda. Naimbag man, tamo ni Joshua, tinararamid na. Agnerbyos sa kinday. Kasanungatan no nagbaligid Ngun nga rod, ma'am. Ang mga nagaramidan dakit deti dakas ni Analay. No kasta tinapasamak. Amang nga no ipatay kon, inday. Inrubudak bugat. Apay nga agpabasol ka. Palpak nga minti naramid yun. Sika kumanti nang ipatungpal. Apay nga minada kami palang tinayabam. Huh? Kasano pa ita? Di na kong tulungan ni Papa. Gasol ko kadi. No kastaman tinapasamak. Awan ka nun ti maramidan na. Asano mat nga men, Rex? Sumarakrumwar kay ti pagbalutan. Siguro, saanin atulungan dagiti kaput na? Sa anak asumuko, kas iti kunana. Mawanted ka no kasta. Anya ko ma. Basta jak kayat ti mabalot. Rex, sumuko kalangan. Kit sangwam dagiti kasom. Kasano ko maasangwak? Kat di naklarudan tulungan. Barumbado ka mat ngamin ang napaglan. Anya ko na, ha? Di nakpong gusan mo. Ayop ka! Dinanog nagbungad! Ayop ka, Rex. Tipay! Girl, I need you. Agyaman nagtanda kayon, Anali, iha. Mama? Joshua. Nakadaruman ni Rex. Kanda kiti kakadwa na, Ma'am Salome. Anya? Wan, mama. Nagpudno ti may sa kadagiti nagtambang kada kami. May isa nga agnagad ti bugat ti binilin ni Rex amang kidnap kumakada kami. Ita, konsintiran ka di pailaang ti amana. Ada kadakwadan, Ma'am. Masapol asanggun na ti kaso na. Katamoyo ka di, mama. Manukatan man ang tikaso day di Ruel. Anya? Wan, mama. Adan agsaksi kontra ka ni Rex. Dahil ti may isa kadagiti kadagsa na nakaso na. Malaksid iti drugs. When pa naglabsing iti RA 9165. When no Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ken ado pa iti amo ka maata pa kaso na kaputabak nang kan impluensyado ti pamilyada. Iswa, kaaduan amawaswas dagiti kaso na. Kan nakurang ka no iti ebidensya. Kan awan nagsaksi. Kan naariglo ti dadong. Aglablabasin day di at tao, mama. Well, isuharbang na laang ti mabalod. Toledo Residence, hello? Ayan ti amon. Sino da ka di, sir? Ibagam ani Rex. Ha? Uray asino kadakwada. Nang runa ti senyorita amaldita. Anya? Kalasan! Ay, wag, mabiglaan, tamapan ko ayaban. Diyos ko, anya nga tatiba ka tayo di atao. Apay ka naman ang inday. Ay, san ko nga mau? Ada siguro ibagana, O sige, kasaritak na di nga ayop. Sige. Ay na, agner-nerbyusak pa lang. Sige, tusong batak man ti onan pain. Agyamanak, ta sinong batam ti awag ko. Anya ka di ba kam, ayop ka? Apay pinanggap na kami ang pakidnap ni Joshua. Sinalbag kayo. Ibabawi yo ti darumyo kanyak. Nudiyo kaya't adak dakas ti mapasamak na kayo. Anya? Sangwam ti kasong. Huh. Ibagakan ka, ha? Ang kakan-kano niyang aramidam. Gumalukatanan ti kaso day Ruel. Day di pinatayo. Anya, Adan agsaksi kontra kada kayong kadagiti kabarkadan. sinalbag kayo. Patayan kayo. Nukunam ang mabutputing na kami. Nagbindot ka, Rex. Ipampanakal mo ka di, ti bodyguard mo, ha? Saan ka nga giraman iti sa bali ang tao?
Awan kirumpang apabasulan no sana asikamat laan. Demonyo ka! Sakbay ama baludak. Masapul ang mapatay ko ti driver bodyguard mo. Kung maikutan ka pa'y anali. Puisit ka! Imbis at panonot kay dinasayaat, ad-adakit din at pagpakadakas ka? Awan sir bitibiyag kanyak. Binaybay andak da papa. Kat ti panagdarong yung kanyak, ti may sa rason. Saan ka nga pabasol, Rex? Nonya tirumpang apabasulan, awan sa bali no saan at tibagin. Si kamat lang tinagaramid iti kinadakas. Ha? Awan makalapad kanyak, iti kayat kong aramidan. Kat ad-ada sa anak asumuko asibibiyag. Talaga anas tragad sa iro na utik mo. Nagbalinak akastoy, gapukin ka, anali. Anya? Namnamaam ka di nga aklunan ka? Itinutaam mo? Ngawan mat na saya at masakbayak ken ka? At adama na nakakura ka, gapo iti panang patay mo iti kinirwel. Gaputadyak kayat, nga adda sa bali amang tagikwaking ka. Kasta! Kasta di panunot mo, tanagamuranin iti may parit nga agas na utik mo. Anya? Anya ti imbaga dyan parumpado. Ayaw mo talaga da Rex. Agi pang tamama. Isanod mi kano ti darum mi ken Joshua nga attempted kidnapping. Awan ka din maaramidan ti amana. Sigun kan kwa na. Saan ka nun atulungan ti amana? Kat day talaon ti pagpungpungtutan na. Agdinamag asum rekrumwar iti pagpaludan. Ken ado tinawaswas adarum kontra ken kuana gapo iti amana. Kasarita po ni Joshua, mama. Saan mi nga isanod ti darum kontra ken kuana? Rumbeng laeng iha. Kan kadagsinan pa akaso na ti murder. Wano ti panang papatay na iti Daddy Ruel. Talaga adinak tulungan ni papa. Makaamuak ka nun itibiyag ko. Saan ang mabalin abaybay anak ni papa? No inaramid na data, agbabawin tulaan. Tiloko abugat. Saan kun ama kontak? Awanan suportak iti planok. Sa dinak pa'y tulungan ni papa. Sinalbag abiyag. Kunak mo saan ka na makontak, bugad? Saan ka kumanan sa ubatan? Paluksawak ka. Sorry. No nakaisawang ak itidakas kontrakin ka. Kung nakabil ka pa'y. Ora siya. Sorry. O nalunggo bang kamay? Lipatan ta kumandayay anapasamak, bugad. Okay. At nakalitin ka sa pulang kanya. Agkarawag ka. At ako mapaaramid ko na mabalin. Kat maudi da ito yan. Ay, Dita Rex. Patayon nyo ti driver bodyguard ni Anali. Sorry, Rex. Saan ko na kayat? Apay mo. Basta sorry. Saan ko akayat asyak ti magpabasol? No saan man nga baligi ti may iwayat ang plano? Ha? Ulit ka. Sorry. Saan ka na makaduan? Sige. Bye. Sinalbag. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang.
Salbag day abugart. Di nakayatan akadwaan. Sinalbag ti kastoy abiyagan. Delikado ak matan. Di pa'y kat mawantedak no kasta. Nunas ka na pumanawak. Unag lumangak. Aramidak. Nimsakbay nga aramidak deta. Nasken ang maipatungpal ko ti planok. Apan ang patay iti daygay at driver bodyguard ni Anali. Kun italaw ko ni Anali dito'y syudad. Nukunak asyak ti rombang apagtinagan na. Syak. Kat awanan sa bali. Joshua, agananad ka itintay jay Rex de Vera. Sa nabali, ma'am. Dandanin rumor ti search and arrest warrant na. Saan nga ta nga inlemang ti amana? Adakin ko anan na konsentiran na tidakas nga rami ti anak na. Adakasta. Nalabas. Apa nang ipateg ako nada. Saan na panangipatig di kasyay? Panangiruruman. Tauray dakas na aramidin ti anak na. Di na palang isuro. Yung kit di ayunan na. Panuinuyan na. Saan lang nga day ta? Akararamat ka no pa iti maiparit at droga. Kanayon daytan kadagi tinadagsa na kaso na, ma'am. Sapay la kumata makapagpanunot pa'y itinasayaan. Dayta ti tayo nga mo, noan niya tilinaw ti utek na. Nang runa kat naibaganan ken Anali asaan na natulungan ti ama na. Husto ka matkit di. Saan tayo lang nga amuno niya ti pampanunutin na tad desperadon. Gusto ni mama. Aganat ka kumamat. Desperadong da siya tao. Saan ka madanagan? Aganadak ken kabaala kasalak ni Banti Bagi. Nang kasano nulip atin na ka. Nang runa kat armado. Kasi tinakuna. Sandak lakit di amaunaan. Ken libaten. Uwan kayam. Anya siya kinunam itay? Adda pa panam? Wan. Mapana kaya police station tada i-follow up ko. Kasta ka di. Agan-anat ka nga ro da. Saan ka madanagan? Hanyan eh. Saan ka nga ro nagbaybayag? Wen. Awan mo't sa balin apapanak. Katagyaman na kiti panangyari ka kamkanya. Ibagak tulatan no mapanakon. Ken, usarik pa lang tilugan mo ah. Awan parikot. O sarimlat ta. Nasaysayat no dalugan mo. Taamangan na maranaam ti grupo ni Rex. Awan parikot nga oray usarin na, iha. Kasta man tinbagakan ko na mama. Ngaman niya ka no tigagaraan na ija police station. Diyan mo. Kuna na nga dalang i-follow up na. Ambom, iha. Mapurbur siya anak ka nagititig-tignay na. Anya? Ken, awan ka dit nadlaw mo ken kwa na? Anya day ta mama? Niinday ti mo na nakadlaw. Saan nakadipay na ibagakin ka? Kas na adda kayat na nga ibaga kanya kiti na minsan. Ngamisan anatuloy. Tapag isumot nga adda nagdoorbell. Mingming ama na imbag ni Joshua, iha. Awan ka dit malagip mo akaingingas na. Ha? Saan ka di akaingingas, tay Tirwell? Mama? Girl, I need you. I need. Ni papati umaw-awag kanyak. Naimbag ti inawagan nakmatlaang. Hello, Papa. Agyaman nak ti inawagan nakmatlaang. Gapunta kayat kung ay bagakin ka, sumuko ka langan. Anya? Ang mga most wanted ka kat patayin na ka. Saan ang mabali na mabalodak, Papa? Mga ramid kayo iti pamuspusan. Namin anon abinagaan ka.
Ngam aramidang batlat na. May babay na ko ni Diyos to. Agraman ng political career ko. Nadadala na minpinsan. Kapoy ti aramid mo. Amom ka di dayta. Ngam papa, Adingitag. Ngam awanin maaramida. anya? Kastalatan papa? Dahil dati naalaalam iti kasasyabong ako na. Ipalubos yung ka di mabalo daklatan? Ibagakin ka, kan ulitan. Sikatin ang dadaal itinagan ko. Di pamilya tayo. Anyalangan ti mako na nagiti kailyan tayo. Amay saan na pagkla na drug addict kan kriminal ti anak ko. Papa, Katambong ka ni. Sigurado, pagpestaan na tamanan nagiti media iti na ito'y. sinalbag ti kastoy. Apay nga agbanag akastoy ti amin. Pasol mo, ano pa yan nagbanag akastoy ti biyag mo, loko. Sana ka pabalod, papa. Nunas ka nga aglumangak. Aramidak. Winusan, lumabanak kadag timang tiliw kanyak. Saan mo aramidan na ita? Anda ang madisgrasya ka lang. Awan bibiyang ko. Tangay didak mo't matulungan. Saan ka amakaw? Awat nga uming. Didak mo't ngamin tulungan ita. Awan mabalin ko, papa. May salag tinasayat nga aramidam ita. Sumuko kan kat agkid daw kay ti pambakawan kan ni Anali. Siyak. Agpakpaka si akin kwa na. Kastamot ng iti driver a bodyguard na amukong. Dahil ti kasayatan nga aramidam ita. Wisit. Sana ka sumuko. No di nak ipagang, awan mapanin ko. Makaamukan iti biyag mo. Tangken ulo, kan marumbado ka talaga nga uming, Rex. Papa, Awanan impay mo kanyak no sana buong ti ulo. Pasi ka paripot, konsumisyon. No talaga di ka dungang kanyak. Baka bukan itibyan mo. Naumakon. Bye. sinalbag. Ma'am, adda ko ipudno ka na kayo. Anya dayta? Ladingitek no jakim bagat ipudno akin tao. Ha? Anya ti kahit mo asawen, Joshua? Sabay la ko matamawatan dak no bilang. Adat sasawa mo. Kalpasan nga addan tinagkinawatan nyo ka ni Anali. Apay, adda ka di asawam, Joshua. Awan ma'am. Kansan kayo madanagan, tasan ko alino ko ni Anali. Anya nga ruti ko nam nga ipudnom kanyak, may papan iti kinatao. Numalpas si misyon ko dito eh. Agikata kon a driver yo, kan bodyguard ni Anali. Ha? Agsubli akto ni Gilawag, kan nagreport akon iti home base ko. Misyon ko na? Anya ti kayat mo asawan, iti kinunam ma misyon mo. Ma'am, may siya ka pa nakabagitilindag. Wen, kat adda misyon ko dito eh. Anya? May saka a pulis? Wen, kat mabiitan ang maipaayan iti Ostisya, day di Roel Tugadi. Amamom day di Ruel, akaayan-ayat ni Anali a pinatay ka. Anya ti kayat mo asawa, Joshua? Panagkunak, panawanan tapno maamuan nyo ti amin. Ulitak, kanlading itek no nilamang ko ti kinatawag. At ilimlimod mo kanyak. Malaksid iti kinapulis mo, Joshua. Adda, kahit ko amamuan nyo amin itan. Kasano nga maamom day di Ruel, tuga di akayan ayat ko. Kabsat ko, Anya? day tatipod na. Isumat lagayan. Gusto tinasaukan niyak ni Inday. Agkakaingas kayo iti day di Ruel. Magkapsat kayo kayam. Isumat la nalagaan idintirik nagkan ka. Ngam naluksawag kan ka. Gapu taman nakibiyang kalaunay. Pasat ti trabaho da jekas driver bodyguard mo.
Okay. Anya nga ron, ti talaga ang misyon mo. Apay ang binaliwang tinagan mo. Joshua talaga tinakan ko. Ngam inusar ko nga apelyido ti Rosal, nga apelyido ni nanang ko. Anya? Naigagaramin da ita. Pasat ti panag-imbestigar ko, kan panagkalap ko kadag iti ebidensya kontra iti suspek, ang Rex de Vera. Kaya isumatla sa balik na narignakan ka, Joshua. Agura ka saan? Diyak may lawlawag. Pakawanan tak kuma. Sapay lang kumatang maawatan tak iti panangilimad ko iti kinatawag. Kastamat na maawat dak kuma para kini Anali, Ma'am Salome. Joshua. No, maipapan ni ti dayta. Sana katubeng. No, anya ti pakaragsakan ti anak ko. Pakaragsakan maten. Girl, I need you. I need your love. Agyamanak, Anali. Anya ti pagyamanan. Saan ko anam naman iti hanagayan ayat kayo gayam iti kabsat ko? No na mo, anya nga ta tinapasamak. Saan ko nga mo? Takas iti nakunak. Hindi pa ilada mo ka makita. Adan sa bali anak nagparakin ka. Nagrukbabak adagos iti nalimet. Anya? Nakalaglag antirik na kingkay di. Actually, uray siya. Need your love. Ngam siguro, Not my day. kapoy tinagpanagan ti love life ko. When I'm with you, Basta nagpalinag ang manhid. never fades away. Nadlaw ko na ita. Ngamiti pa naglabas siya daw. Each moment of Saan ko naawatan ti riknag? Kagura ka saan, Joshua? Kasta ka di. Nyamala, saan ta napagsaritaan day ta? Mabain na kitipakik. Ngamin, saan ko na uri asik ka tinangipod no itiriknam kanyak? Ichakit din na kaon una. Anang iparik na iti pananggayat ko kan ka. Nga ita, kasanong harod. Anya ti planon. Kwa, apa mo na masolbar di mission ko. Agsubli ako ni Ilawag. Agreportak iti Provincial Police Headquarters. Kasta. Ang sakpay na. Kaya't ko matulag ko mga muna ti kasarta. Anya? Dagdagos? Kasar? Yes. Iso nga ipakadakin mamam, adumaanon kamin. Kasta ka di kapartak na giti pasamak, Joshua. I need your love, you brighten up my day. I need your love, each Naituyan ti ibagbakakin ka. Anya ito? Ang danwaran o pares parakin ka. Nasaya at tanadaron ka iti balay. Kinapudno na, papa. Nairubuat kong dagiti itugot ko akawas ko. Apay, anya ti planom? Kunak met asumuko kalangin. Sumuko akong tulungan dak ang makarwarmat lang iti pagbaludan. Awarin maramidak. Malaksid iti panangilaban mo iti kasom. Saan, papa? Anytime, addan umay mangtiliw kan ka. Nakapapay na talaga na ito'y anak banagam. May saak analatak a politiko. Ngam ti anak ko, saan ko anadisiplinaan? Papa, aglumungak. Kanya, makalimeng ka man ita. Saan mo amay tarayan ti basol mo itag nanayon, tatindog ti ima tilintag. Ipalubos sulatan? Atok nga andak na giti polis? Awan mabalin, no di anusam ti naramid mo. Mangibaken ka. Sa andak kuman nga ungtan. Tad dala nga agluksawak. Da mabadtoy pa. Daita, isupay lat kurakan ka. Sinalbag kiti tikastoy. Awan pa'y makatulong kanya. Ay! Samardan ka! Oh. Sulakit ninagitan na iti mang serve iti warrant ken ka. Saan nyo kadi ang malapdan idak, papa? Awarin maramidak.
Para kunak, saan mo amaliklinikan ti panakabalod mo, tapno batam dagiti nagbasulan. Lating itan mi, sir. Kadruag dagiti polisi ti dayto nga ili. Tapno may serve ti arrest warrant para iti anak yo. Saan ka di? Asik ka ti driver bodyguard ni Anali. Juan, Kaya't mo asawan? May saka a pulis? kasta nga ron. Kansan lang nga dayta ti rumbang ama-amuam Rex de Vera. Ayop ka! Patayan ka! Sikat ti may saan ang irubo kanya. Rex, Anya ti rumbang nga ibagang. Anya ti rumbang amamuak. Kabsat ko day di Roel Tugadi a pinatayo ng agbabarkada. Anya? makita mi tat kinalohom, Rex. Iso ngay tinagan tilindag. Sumuko ka kuman, Rex. Sumurot kan kanakwada. Saan pa ba? Saan apatilim? Daan! Rex, Saan mo kuman na padagsinenti baso mo, Rex de Vera? Saan apatilim o si Bibiyang? agsumli ka, Rex, iho. Sige! Tilimon da! Ayop ka, Rex. Rex! Joshua, agriin ka kuman. Agriin ka ang katdanggam dahito akanta. Dahito yung nagtugmukan tirik nata. Joshua. Agaso ka na. Diyos ko, nakasta. Nakalasa tayo ng pagkad. Joshua, agyaman agta nakapuot kan. Tinutayan ko. I need your love At dagat ini dyan langit. day. Ramot amin na nakita. Happiness never fades away. Tapay angel. I need Anya, alangit. Ada ka dito ospital. Nasuro ka may sangal daw, awan put mo. Kapot pa nakapaltok mo. Kasta can't forget you. Agyaman ak, It won't be. nalasat mo ang tipikat. I love you Kadatoy, long time. patpatukaret ti kanta nagtugmo kan tinapudlo nga ayang-ayat mo. And no one can take I need your love, Diyos mo. in forever in my heart. San ko nakayat yagladingit gapuken ayat. Iti may katlo, aguntaw ay. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yung nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungayin kami patangatang. Agyaman na pagayam.